Убаастабыллаах Нөөрүктэйэ нэһилиэгин олохтоохторо. Бүгүн биһиги Иван Иванович, Татьяна Васильевна Тотуновтар абыс саҥа бу былырыын тутуллубут балаҕаныгар кэлэн олоробут. Бүгүн биһиги эһиэхэ билиһиннэриэхпит Нөөрүктэйэ нэһилиэгин норуотун маастара Татьяна Васильевна кылынан сиэлинэн өрүү куруһуок салайааччытын уонна киниэхэ кэлэн олорор ыалдьыттаан олорор ыалдьыттаан бииргэ үлэһэр сылдьыһар дьоннорун. Татьяна Васильевна бу эн ан бастаан бу хаһаан уонна хайдах туох санааттан бу сиэлинэн, кылынан өрүүгэ санааҕа киирэҥҥин дьарыктаммыккыный? Так, бастатан туран күндү нэһилиэм дьоно үтүө күнүнэн. Мин буона бастакы санаамыттан олох эрдэттэн кэлбитэ, баҕарар этим, онтон буона Ити Мария Михайловна Плотникова кини буона куруһугу дьарык хайыртан мин үлэлии сылдьар буоламмын ымсыырар этим, онтон биир күн тэ ээ кэбис бара сылдьар эбиппин диэммин ити хас сыллаахха буолуой уон сэттэ ин 16 сыллаах 18 сыллаахтан бу куруһуокка кэлбитим бастакытын. Онно Бастаан көрөөччүнэн, онтон тутан-хабан көрөөччүнэн сылдьыбытым, онтон кэнники ити улам ылсыһан, кэнники сөбүлээн бу билигин буона 2020 сылтан бу куруһуокка салайааччы буолбутум. Уонна биһи куруһуокпутугар кэпсиир буоллаххына уонтан таххабыт. Бары бу пандемия иннинэ үчүгэй баайдык мустаммыт дьарыктанар этибит. Дьарыктанаммыт билин кыра туохтан хаҕалааммын билин уже бу сөрүөлэри оҥорор буоллубут, дэйбиирдэри оҥоробут, сэлээппэлэри таах оҥорто ааһан иһэн оҥорор буоллубут. Уонна да кыралаан бу манна көрөргө курдук да бу биһи кружок кыргыттара бары түмсэн оҥорбут үлэлэрбит көстөллөр. Бу кыайыы сылыгар сөрүө панно иһин оҥорбуппут. Биир улахан үлэбит сөрүө оҥорооһуна. Оннуттан биһиэхэ бу нэһилиэкпит дьоно күүс-көмө буоланнар хайдах улахан үлэлэри оҥордохпут дии. Бу кыл кылга сиэлгэ бу кутурук убаһа кутуругун бачча элбээ хантан биһи булуохпутуй нэһилиэкпит дьоно күүс-көмө буолан кинилэр биэрэннэр биһи бу үлэлэри оҥороммут дипломан үрдүк аатын ыламмыт үөрүүбүт да сүргэбит көтөҕүллэн өссө көхтөөхтүк үлэлиибит. Мария Михайловна эппиттэрин курдук улуус уонна нэһилиэк норуотун маастара буолар. Кини бу куруһуокка куруһуокка кэлбит дьоҥу бэйэтигэр ыҥыраан, наһаа үчүгэйдик барыларын кытта бииргэ үлэлэһэн, үөрэтэн, барыларын бу кыл кыл уонна сиэл үлэтигэр абылаҥнарын ылар киһи этэ. Киһи ону бу Татьяна Васильевна ити эппитин курдук кэлэн Мария Михайловна куруһуогар сылдьан дьэ бу кини эппит үөрэҕин барытын ылынан бу билигин күн бүгүн ити салайааччы буолан олорор. Ото биһиги нэһилиэкпит культурабыт эстафетабытыгар куруук бу быыстапкаҕа куруук кытталлар, хас да төгүллээх лауреаттар, дипломаннар буолаллар. Ото хаамай бастакы бу эстафета тугар саамай бастакы ханнык үлэҕит лауреат аатын ылбытай? Өйдүүр балахатын баһааста кэпсээн. Аха, саамай улахан. Бастакы туохпуттан туох буоллаҕа дии панно ленские ленские столбы бытта уонна уонна улахан сөрүөбүт диэн буолуох бастакы үлэбит бу оҥорооһунугар буоллаҕына бу бастакы сөрүөҕэ бастакы үлэбит 2019 сыллаахха дии Бөхтүргэ бараммыт үөрэммиппит биэс үс буоламмыт түөрт буоламмыт баран үөрэммиппит дии Төхтүр маастарыгар онтон буолаана бу кэлэммит дьэ манна боруобаламмыппыт манна бу өрөөһүнүгэр уонна ол кыра туох өрөөһүнүгэр эмиэ сөрү только атын атын технологиянан оҥоһуллубут сөрү бу манна ити бу сүүстэн тахха убаһа кутуруга барбыта бу үлэҕэ бу хаамай сүрүн үлэлэрбит бу бу 2022 сыллаахпыт да 21 сыллаах бу былырыҥҥы үлэ только бу быйылгы эстафетаҕа киириэхтээх үлэ ирдэбил ирдэбил быһыытынан киириэхтээх үлэ бу уонна олбох сөрүө диэн Сөп. Онтон бу хэлээппэ иҥин бөҕөтө сытар бу хэлээппэни бэйэҕит санааҕытыттан эбитэ дуу эбэтэ эмиэ быыстапкаҕа ирдэбил быһыытынан дуу? Оттон хэлээппэни буоллаҕына быыстапка эмиэ ирдэбил быһыытынан баар. Сөп. Быйылгы быйылгы эстафета өссө өйдөбүлбүт иннэ көрдүк. Онтон буона сылтан сыл үрдээн иһэр аһа, элбээн иһэр. А так буона оттон бэйэбит сүрэх баҕатынан оҥоробут. Бу хэлээппэни буона оҥорооһуҥҥа уже убаһа кутуруга бассыбат, улахан һылгы кутуруга бассар кыл уонна сиэл бассар. Инньэ гынан туспа эмиэ ыарахаттардаах материалыгар. Дьэ бу бу схемата эмиэ барыта схемалаах, хас штуканы хаһа хара, хаһа маҕан, хайдах уураргыттан манна туох бөтө таххар, араас форма таххар бу ойууларын көрүн. Бу хаахымат курдук таҕыста, онтон буоллаҕына бу туох ой ураһа, ураһа ойуу диэн этэ да ураһа ойуу диэн этэ. Наһаа үчүгэй. Даже ойуулара ааттардаах буолаллар эбит дии. Ураһа ойуу диэн. Дьэ бу маннык оҥорорбутугар бу бу маҕан хэлээппэтэх өрүбүт бу туох оҥоро сылдьабыт? Бу лентабытын өрө сылдьабыт. Бу уонна хара хэлээппэҕэ өрүллэ тус-туһунан. Бу бу уонна 12 утаҕынан өрүллэ Бу уонна 8 утаҕынан өрүллэ Ону таһынан бу киэргэлгэ былырыын эмиэ наһаа үчүгэй Фомина бу пандемия бириэмэтигэр босхо мастер ыыппыт мастер-класс ыыппыта инстаграмыгар. Ону көрөн, ону көрөн онно үөрэнэн бараммын бу куруһуум дьонугар кэлэммин эмиэ үөрэтэммин бу уже бэргэһэлээпэлэрбитин киэргэттибит. Бу холобура бу төһө элбэх бу биир сылгы кутуруга холобура хас дэйбиир буолан тахсан сөбүй? Ото улахан сылгы тугун буона холобура уһун хаамай уһун кылын хэлээпэ оҥоро сатыыбыт. Арааран. Онтон кылгаан бана 70 чейин сантиметр били кутуругун эмиэ дэйбиирин сиргэ соһуллуохтаах дии. Ону киһи уруһугар тэннээн тек маннык хаалла диэн бачча сөп буолар диэмит оннук ити туспа көрөммүт ылабыт кылгастарын. Уонна уонна бу панно диэҥҥэ тиийиэххэ, бу панноҕа эмиэ ылсаҥҥыт төһө өр оҥорбуккутуй бу холобур кыайыы 75 сылыгар аналлаах паннону көрөбүт быһыылаахпыт да. Аһа, итини холобур эһиги төһө элбэх эмиэ ити убаһа кутуруга дуу, сиэл дуу хомуйаҥҥыт, хас күн, хас тотун төһө элбэх төһө өр бириэмэҕэ ити оҥоһулларый? Ити инник панно холобура. Маны буота уһуннук оҥорор буоллахпыт дии. Ону биһи туох биһэ нэһилиэк нэһилиэк дьоно көмөлөһөннөр тэрилтэлэр көмөлөһөннөр дьэ бу тыы-тыытыгар субуотунньук бөтө буолар. Дьэ киһи бөтө кэлэн маны кырыйар, тыытар, тарыыр, өҥнөрүнэн араарабыт. Онтон бу кружокка сылдьар кыргыттар буоллаҕына хатабыт. Дьэ олох хат да хат күнү быһа түүннэри хат да хат хат да хат буолан дьэ материалбытын барын ону хатабыт, онтон өҥнөрүнэн араарабыт, барыта көрөргүт курдук баата уодьаатынан барар ол. Хара, маҕан туох вот станокка хатаммыт итинник оҥорон дьонтон биир киһи өрөн киирэн барар. Сөп. Онто бу Наталья Михайловна холобур бу куруһуокка төһө төһө өр дьарыктанныын уонна тугу сөбүлээтиин баасты кылгастык кэпсээн ахтан аһарыан да. Мин манна Мария Михайловна үлэлииртэн иһин ыраатта буллаачы. Аҕыс сэттэ сыл буолла дьарыктаммытым. Бастаан оттон таах тигиитигэр игин олох хатар игин диэн олох хатаабаппын. Кэнники дьэ ол арый туохтаан бараммын чуҥнаан дьэ сылдьыбытым. Уонна хадара бэйэбэр чугас игин арааһынан бартан дьарыктанан көрбүтүм да ол хаамай чугас бу сиэлинэн дьарыктаныыны табан ыламмын билигин олох үөрүүм муҥура суох, махталым Мария Михайловнаҕа, Татьяна Васильевнаҕа, Екатерина Афанасьевнаҕа, Светлана Павловнаҕа учууталларым элбэхтэр эбит. Олох элбэхтик ыйытабын, ыйытабын, ыйытаммын эрэ үөрэнэбин, үөрэнним оттон. Киһи оттон оннук киһи киһиэхэ сүбэлээн үөрэтэр буоллаҕа дии. Бастакы оҥоһугум бу һэлээппэ этэ. Бу бастакы һэлээппэм. Боростуой да буоллар син астыммытым аҕай оҥорон бараммын. Дьэ онтон игин арааһын ураһатаан баран кэнники буоллаҕына бу Татьяна Васильевна кэлэммин дьэ бурдук маннык туохтары оҥорбутум. Бу үс кут харысхал манныктары оҥоро оҥорор буоллум үчүгэйдик өт үчүгэйдик диэн уонна бу. Дэйбииринэн дьэ бу быйыл кыһыны быһа дэйбииринэн дьарыктанным. Наһаа үчүгэй. Уонна ити һэлээппэ игин туохтарын ити баайа сылдьабын. Бастаан заготовкатын оҥоробун. Элбэхтик ол оҥорон бараммын уонна туоҕу олох өбүлүүбүн. Хатар диэ хатыыта. Хатыыта наһаа үчүгэй олох киһи. Киһи вообще бу сиэринэн дьарыктар киһи бу дьарыктана олорон олох сынньанар дии саныыбын мин эп. Тугун биир да күнү көтүппэппин, биир эмит күнү көтүттэхпэ тугум эрэ итэҕэс курдук буолан хаалар. Син биир тугу эрэ оҥоробун, син биир тугу эрэ гынабын. Кыра да буоллун, син биир тугу эрэ үлэлээтэхпинэ эрэ табыллабын. Ити стелькалары игин уонна валянияҕа киирсиэхпин баҕардым, ол баар. Валянья баар. Бу манна оҥорон тугу эрэ харысхал дуу, туох дуу оҥоруохпун баҕарабын чэ. То мечта элбэх буоллаҕа дии. Киһи сайдан иһиэн наада, олох элбэхтик дьарыктаннаххына, маастар-кылаастарга сырыттаххына, чэ итинник уонна олох астынабын аҕай бу сиэл үлэтиттэн. Бу кыргыттар оттон бу бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ бу дальше бу Мария, Мария Семеновна эмиэ бу бу сиэл куруһуок эмиэ чилиэнэ буолар. Баһаалыста кылгастык эмиэ бэйэн санааҕын бу хас сыллаахтан хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккыный, ан бастакы үлэҕин эмиэ ахтан санаан ааһарын. Мин бастатан туран биһиэхэ бу Нөөрүктээй нэһилиэгэр Арчы дьиэтэ аһыллыбыта олох сүрдээх үчүгэй. Ол гынан баран Арчы дьиэтигэр биһиэхэ нэһилиэкпитигэр араас талааннаах, араас хайысхалаах үөрэтээччилэрбит, учууталларбыт наһаа элбэхтэр. Ити олус үчүгэй. Нэһилиэк сайдарыгар, культура эстафетата биһи кыракый да буоллар кылааппыт киирээхтиир. Уонна нэһилиэкпит сүрдээн көмөлөһөр. Бу Светлана Павловна били Арчы дьиэтин наһаа үчүгэйдик салайан ыытар буолан биһи үксүн онно мустабыт этэ. Аны блин Татьяна Васильевна бу балаҕана тутулунна арааһа биһи манна кэлэрбит буолуо. Бу балаҕан олох сүрдээх үчүгэй. Ити Арти балаҕан икки ардыгар сүүрэрбит буолуо. Аан бастаан ити итидик норуоттан таххар дьоннор билиилэрин-көрүүлэрин бу нэһилиэк дьонугар биэрэллэрэ сүрдээх үчүгэй. Оннук гынаммыт биһиги кыралаан да буола арааска үөрэнэбит. Мария Михайловна бастаан муспута, онно муспутугар били туох дьэ мин үлэлэрим олох ылыгыччы үчүгэй диэн олох хайхаабаппын. Мин булана иһин элбэххэ кыттабын гынан баран олох уһулуччу үчүгэй үлэлээхпин диэн этэр кыаҕым суох. Биһи үлэлии сылдьар буоламмыт үлэбит быыһыгар үлэбит быыһыгар кэлэммит быыс-арыт буламмыт дьарыктанабыт. Аны олордубут даҕаны оттон олох түүннэри олоробун ээ. Ардыы биир чаас буолбутун билбэккэ да хаалабын. Бу Мария Михайловна хаһан эрэ ыраатта үөрэппитэ бу оҕобор оҕолорум билин улахаттар били улахан кыым сэттис кылааска үөрэнэр. Ону киниэхэ анааммын буланы бу детсадка көрдөөбүттэр эрэ бу туох оҥорбут. Мария Михайловна үөрэтэн бу дэйбиир. Детсад оҕото бассар сүрдээх үчүгэй. Онон дэйбиирдэрэммит биһи саха тэҥэ суох буолбуппут дэйбиири оччолорго хантан булуохпутуй суох буоллаҕа дии. Ото бу биирим буола сүрдээх били туга табыллыбатах кыратык дьон бассаахтыыр. Дьэ инньэ диир буоллаҕым дии. Онтон тромболуна бу хэлээппэ оҥорорго үөрэммитим бу хэлээппэм иһин тахсан иһэр. Бу олом тупсан иһэр тук ханаабар инньэ диибин даҕаны бу бу хэлээппэбин киэргэтэ сатаабытым онтон өссө тупсарыам модельник гына оҥоро сатаабытым онтон үсүһүм наһаа үчүгэй этэ били туох эр киһи бириэткэтин оҥорбутум Ээ туга диэн буоларый? Тибитейка. Онтон буолана соседым олох наһаа үчүгэйдэн наһаа үчүгэй олох аҕал да аҕал диэн эҥэлэтэн оттон бу быыстапка суох. Оннук туохтаабыта. Аа, аһары хайхаабыттар оттон өйүктэн кээсин. Дьиҥэр культура эстафетатыгар это выставка иһин басыы эбитэ буолуо диэммин дьэ ону ону те оннук биэрдэҕим дии. Оннук оннук биһи бу күнтэн күн арааһынайга үөрэнэбит. Бу дьон ортотугар сылдьаҥҥын бииринэн алдьархай элбэххэ үөрэнэҕин, алдьархай элбэҕи билэҕин. Өссө мин да өссө билигин баһылыы иликпин олох бу диэн киһиргээбэппин, элбэҕи сатаабаппын. Өссө үөрэниэхпин наада, өссө сылдьыахпын наада. Үлэбит быыһыгар син биир быстрайдатым биһи манна сынньанабыт. Дьону кытта кэпсэтэн, дьоҥҥо үөрэнэн, элбэҕи үөрэнэбит, элбэҕи хатыы-хатыыбыт. Ол тиһэҕэр тиийэн биһи сиэннэрбитигэр, оҕолорбутугар туһалаах буолуо дии. Уонна уонна саха дьоно буолан саха сатаабата диэн суох. Киһи ханна баҕар кыттыһан дьону кытта общение да наада курдук буолар. Ол иһин булана интэриэһинэй. Бу маннык куруһуоктар тэриллэ турдуннар Татьяна Васильевна өссө хайда турда, өссө биһитин элбэххэ элбэххэ үрдүккэ талаһыннар. Биһи даҕаны кытта кыахпа панна кыттар буолбут. Сөп, наһаа үчүгэй ити бииртэн биир үлэ тахсан иһэр, бииртэн биир санаа тахсан иһэр. Билигин салгыы бу Катерина Афанасьевнаҕа тылбытын биэриэхпитин баҕарабыт. Бу бэйэтин үлэтин сырдаттын, бэйэтин санаатын этэригэр. Үтүө күнүнэн Нөөрүктээйи олохтоохторо. Мин былаана кыл сэл куруһугар бастаан Мария Михайловна Унова Светлана Павловна салайааччылаах маннык сылдьыбытым. Аты кинилэргэ махтанабын. Кинилэр элбэххэ үөрэппиттэрэ. Бастаан былаана кэлэрбэр кутуругу кырыйарга уонна тыырарга, ыраастыырга, сууйарга үөрэппиттэрэ. Онтон ол кэнниттэн Мария Михайловна тохтообутун кэннэ бу Татьяна Васильевнаҕа дьарыктаммыппыт. Татьяна Васильевнаҕа кэлэммит оттон эдэрдии эрчимнээхтик диэбит курдук элбэххэ үөрэннибит. Татьяна Васильевна эмиэ махтанабын. Оннуттан бу кружокка сылдьаммын буоллаҕына элбэҕи биллим, элбэххэ үөрэнним. Мин кэлэрбэр олох кыл диэни билбэт киһи кэлбитим. Вообще билбэт этим. Онтон үөрэнэн-үөрэнэммин буоллаҕына бу Сэлээппэ өрөргө үөрэнним, маны сэлээппэ өрбүтүм. Маннык өлөм дьоммор бэйэм өрөммүн бэлэхтээбитим арааһына сэлээппэлэри. Бу бэйэбэр өрүммүтүм хаалбыта. Уонна дэйбиир оҥорорго үөрэппиттэрэ. Бу баар. Аха. Бу. Уоннаттан эр киһи курун бу өрөн, утаҕынан өрөн Хатан оҥорбуппут. Аһаа бу хатыы. Аһаа хатан өрүү аһаа. Уонна манна буоллаҕына бу массажер баар. Маны буоллаҕына аһаа аһаа массаж аһаа маны маны массажтанаҕын. Маны кылаҕын. Ону маны кылаҕын. Эргитэҕин. Онтон бу төгүрүгүн буоллаҕына маннык ылаҕын уонна маннык гынаҕын. Маны сүһүөхтэргэ уонна маннык маннык эргитэҕин. Оччоҕо маны массажтыыр уонна эмтиир. Аһаа. Ото киһи бу манан эрэ тохтоон хаалбакка элбэхтик үөрэниэххэ наада дии саныыбын мин. Араас маастар-кылаастарга сылдьыахха наада. Биһи былаанна Төхтүргэ баран үөрэммиппит. Онно былаана ити сөрүөрөргө. Ити сөрүөрөргө былаана туох биир да иннэни да сабы да туттубаккын. Дии Светлана Павловна барытын буолла маннык бэйэ-бэйэтигэр маннык хатаҥҥын үчүгэй баатык улахан да улахан маннык көбүөр оҥорон таһаараҕын диэбит курдук. Аһаа, онно инньэ диэн туттубаттар эбит, сап диэн эмиэ туттубаттар, бэйэтин бэйэтигэр маннык хатаннар сыалай улахан да улахан маннык көбүөрдөрү өрөн таһаараллар эбит. Аһаа, түөрт кырыылаах гына өрөргө үөрэммиппит, эмиэ мастер-класска сылдьыбыппыт. Итинник тугу буоллаҕына ити дэйбиир угугар иин тутталлар аһаа калияҕа уонна булана сумочкалар туохтарыгар туттаҕын. Аа тутаахтара им буолаллар. Маннык стелькалары оҥорорго үөрэппиттэрэ. Бу былаана алдьархай үчүгэй стелька, ынырык сымнаҕас киһи таҕар, массажтыыр даҕаны, уонна ынырык сылаас буолар. Манна буола сылаас буоларыгар былаана сиэли туттаҕын. Сиэл, һэп, сиэл уонна кутурук холбоотоххуна кини буоллаҕына сып-сылаас буолар, олох хайаабат. Манна аһаа, киһи атаҕын уутун оборбот, хайаабат диэбит курдук. Дьэ онно Татьяна Васильевнаҕа баҕарыам этэ үрдүк ситиһиини, өссө төгүл сайда-үүнэ тур, биһигини элбэххэ үөрэт. Бу кыргыттарбар эмиэ бииргэ кружокка сылдьар кыргыттарбар баҕарыам этэ элбэхтик ону-маны оҥорун, дьарыктанын. Ону ким дьарыктаныан баҕарар, баһаалыста өссө кэлэҥҥит биһиэхэ кыттыһын, биһи кружокпутугар киирин диэхпин баҕарабын. Дьэ уонна бу биэриибит бүтүүтүгэр бэйэлэрэ маннык дьоҥҥо баҕа санааларын, туох тугу этэллэрин этиэхтэрэ. Онон бу Татьяна Светлана Павловнаттан көрдөһүөххэ. Аһа бу куруһуок урут уруккаттан Мария Михайловна хаҕаттан быһа илдьибит киһиэхэ аһа дьоҥҥо-сэргэҕэ туох тылы этиэн этэй? Оттон бу куруһуокка мин Мария Михайлова хара маҥнайгыта саҕаланыаҕыттан сылдьан, ити тэрчи үнтү тэпсэн, хаамай оттон туох диэххэ саҕаланыыта ыһыртахпын. Онтон дьэ биир-биир эбиллэн, син элбээн истибит. Катя постоянно оттон кэнники кэлэн оҥорон оҕолор сатыыллар. Оттон субботник бөҕө тэриллэр, онно кэлэн дьэ оҕолор оҥороллоро диэн кутургу кырыйыы, онно дьээдьэлэри да ыҥырабыт. Он хаамай элбэх үлэтэ ол буолар. Хаамай куһаҕан ньүдьү балай үлэтэ ол буолар. Субботникка ата кэлэн тэрилтэлэринэн кэлэллэр, бэйэлэрэ баҕаран туран кэлэн көмөлөһөллөртөн биһи үөрэбит. Уонна оттон главное биһиэхэ кутургунан, сиэлинэн көмөлөһөөччүлэрбит оттон бу баар-суох иннибитигэр уктар дьөһөгөй оҕотун бүөбэйдээн дьаһыйда сылгыһыттарбыт буолаллар. Кинилэргэ махталбыт олох улахан. Оннуттан бу куруһуок дьарыга наһаа элбэх ити көрдөрбүт Татьяна көрдөрбүтүн курдук үлэтэ элбэх. Онно арааһынай оттон выставкаларга син сылдьа сатаатыбыт. Культура эстафетатыгар эмиэ сылдьан быһайын киин устуутуурулассыбыттара ол иһин сорох тэрээһин туохтарбыт олбохторбут деген ааттаахтар итинник ааттаан икки куулу ыыппытым онтуйбут төттөрү ирдээн ирдииргэ наада буоллун диэн ааттаан суоллаан ыыппытым онтум эмиэ син туһалыа буолла иннигитин даҕаны Онон бу куруһуогунан биһи кырдьаҕастарбыт эмиэ үөрдэн турабыт. Кинилэргэ туох истиэлкэ тигэн, массажер баайан бэлэхтээбиппит наһаа үөрбүттэрэ. Оҕурдук онтон оттолортон астыналлар аҕай ол массажердары манна ити ырааһа да суох быһыылаах дьон оннук оннук көрүҥнээх массажербут манна көстүбэтэ. Барыларыгар биэрэн тыыл бэтэрээннэрэ чыыстыбка барыларыгар билэн баардарга ити хас да сыл буолла бэлэхтээбиппит олох үөрбүттэрэ аҕай подарок оҥорон онуттан махтанаммыт кыһын культура эстафетатыгар диэн махтанаммыт эмиэ көмөлөспүт дьоннорбутугар эмиэ ааҕа бэйэлэрэ ааҕа олох илии сүрэхпит сылааһын анаан тураммыт эмиэ бэлэх ууммуппут махтал суруктаах сылгы били кутурук уонна сиэл биэрбит баар нэһилиэкпит баар суох дьонноругар Онон оттон бу сайдан иһэрэ наһаа үчүгэй. Оттон өссө бу сорох оҥоһуктарбытын кыайан көрдөрбөтүбүт буолла. Онуота кыргыттар бары сатыыллар, бары көхтөөхтүк үлэлииллэр. Уонна кырдьык биһиги хара үлэтин субуотунньук кыайар вот наһаа үлэлээх бу. Онуттан бу манна кэлэннэр кыргыттар элбэххэ үөрэнэн, уонна билэн бэйэлэригэр да наадалааҕы оҥостон үөрэнэллэрэ наһаа үчүгэй. Оттон Мария Михайловна кырдьык олук уурбут киһиэхэ киһи махталбыт улахан киниэхэҕэ үрдүк доруобай сылдьан өссө даҕаны оттон кэлэ бара үөрэннин. Татьяна Васильевна ыҥырдаҕына кэлэн сөбүлээн көрөн барар, ол эмиэ үчүгэй биһиэхэ наада. Эпти. Онуоттан инникитин даҕаны сайдан истиннэр, уоннаттан нэһилиэкпит олохтоохтор чыыстабыка барыларыттан көрдөһөбүт, ким кутуруктаах ким сиэллээх туох кыалларынан биһиэхэ тиксэрин, көмөлөһүн, күүс-көмө буолун. Бу нэһилиэк оттон барыбыт үлэтэ буолуо, барыбыт барыбыт илиитин сылааһа, сүрэҕин сылааһа сыстыбыт онно иҥпит үлэтэ буолуо этэ буолла. Культурабыт эстафета тэрбиэ кыттыа этибит буоллаҕа дии. Ол аны күһүн буолар билигин буолбакка, онуоха оттон хатан кууран хаалара буолуо, кутуруктарбыт онуоттан Ирдиэ этибит манта саас халлаан сылыйда, дьон-сэргэ таһырдьа сылдьар буолла, онон оттон син тиксэриэхтэрэ диэн бигэ эрэллээхпит. Оннуттан нэһилиэкпит олохтоохтор бары тэҥҥэ буолун, бу дьаҥмыт дьалбарыйдын биһигиттэн бары үөрэ-көтө күөх сааһы уруйдаан, самаан сайыны үөрэ-көтө көрсөн, көмүс күһүҥҥэ атааран, кырыа кыһыҥҥа этэҥҥэ тиийиэххэйиҥ дьэ. Төгүрүк сыл үлэтинэн бүтүө, бары этэҥҥэ буолун диэн махталбыт. Дьэ, махтал наһаа үчүгэй тыллар этилиннилэр. Оттон быйылгы эстафетаҕа үлэлэрин бу, бу быйылгы былааҥҥа диэбит курдук быйыл туох оҥоһуллуохтаай быһылга бу буолаары турар эстафетабытыгар туох ирдэбил турулунна туруорулунна уонна туох аһаа туох элбэх өссө даҕаны туох оҥоһук онно кэлэн эмиэ тоҥ нэһилиэкпит субботник тыйын кэллэхтэринэ холобура оннук бу быйыл оннук оҥоһуллар эбит маннык оҥоһуллар эбит диэн билэллэрин курдук Сылын ахсын ирдэбиллэрэ үрдээн иһэр. Быйыл быйылгы туохха буолан тобу сөрүө олбохтор диэн размердаах икки 50 на 50 икки төкүнүк икки квадрат диэн. Онтон буолна ити икки квадрат оҥоһуллан турар уонна биир төкүнүгэ биир төкүнүгүн оҥоруохтаахпыт. Оннук курдук эмиэ улахан ол улахан сөрүөбүтүн эмиэ сакаастаабыттара. Аны суҥ сөрүө оҥоруохпутун баҕарабыт. Ол сун сөрүө буоллаҕына те материалыгар кыайтарбата буолар астыка итиннэ туох убаһа ыһылгы түүлээбит түүтүнэн оҥоһуллар. Олох ымнаҕас, олох атын туох эмиэ тех буолар. Сүҥсөрүө диэн ол баҕа баар такыалыннаҕына уонна буона хэлээпэ арааһын дьахтар эр киһи киэргэлин билигин полностью ирдииллэр аха дьүөчэҕэ буолана хэлээпэтэ сапсыыката илин кэбиһэрэ кэлин кэбиһэрэ бөҕөҕө суумкатыгар тиийэ уонна зонтиктаах өссө зонтиктаах аха вот ону те аха эр киһи хэлээппэтэ эр киһи кура уонна туга дэйбиирэ уонна араас дэйбиирдэр дэйбиир арааһыгар эмиэ быйыл оҕо киэнэ дьахтар киэнэ эр киһи киэнэ арчыһыт киэнэ туохтар бааллар этэ ирдэбилгэ аһа ирдэбил сыл аайы ыараан иһэр үрдээн иһэр Сөп истибикки курдук сүрдээх өссө даҕаны инникитигэр оҥоһуллар үлэлэр күүтэллэр. Убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо бары эмиэ кэлэҥҥит күүс-көмө буолуккут диэн эрэнэбит. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн биһиги бүгүн Анна Бөтүрүөбүнэ Осиповаҕа кэлэн олоробут. Анна Бөтүрүөбүнэ, эн бэйэн кылгастык бу урут хас хаһааҥҥыттан бу дьарыгынан дьарыктаммыккын кылгастык кэпсээн аһарбаккын ээ. Ээ, мин урут холкуос, сопхуос үлэтиттэн оппот этим. Оннук. Пенсия таххан бараммын 5-6 сыл үлэлээбитим. Ол кэнниттэн тугу гына олоруохпунуй бээ, тугу эрэ дьарыктаммыт киһи диэммин. Тигэр буолбутум оттон. Биир ким да үөрэппэтэҕэ. Эн бэйэн бу культура, спорт эстафетатыгар уруккаттан кыттар буоллаҕын дии. Аа, кыттар. Урут тугунан кыттар этигиний? Эмиэ чаалбыр кыран ону-маны оҥорон. Иистэнэн диэ. Иистэнэн, иитинэн. Куруук иистэнэн быыстапкаҕа кыттааччыгын диэ. Ону саамай ханнык үлэн эйиэхэ дьэ бу лауреат, маастар буолуоххар дылы элбэх ситиһиини бэлэхтээбит үлэлээххиний? Ан бастаан үрдүк ситиһиини бэрдин. Ээ, дьэ онтукпун умнаттатар. Бурдук инньэнэн бысапкалаабытым, петушок иһин оҕоттаабытым. Ол оннуттан лауреатыйым буоттум быһылааҕа. Эн үксүн бу хоруоҥка, хоруоҥка наһаа үлэлээх. Аатым кэнники хоруоҥканан. Быйыл бу олох хабыс саҥа үлэлэрин диэ. Бу быйыл сабыс саҥа быыстапкаҕа кыттар үлэлэрин быһыталларбыт да. Бу хас биирдии хоруоҥканы дьэ сирийэҥҥин, бэйэн бу бу маннык оҥоруом этэ диэн бэйэн былааннааҥҥын Бэйэм бу баһа хайдах маннык табыллыай диэммин аны думайдыыр буоллаам. Оҕолорго диэммин. Бу буллаҕына туох диэн ииһий бу Бу таҥалайдыы тигии диэн. Таҥас сыыһыттан. Таҥас сыыһыттан. Ээ, ону сирийэҥҥин, бэйэ-бэйэтигэр сирийэҥҥин. Илиибинэн тэппитим. Илиигинэн диэ. Оо, сыттык оҥорон таһаарбыккын. Кэннэҥин тыгыта массыына. Тыгыта массыына. Маны илиибинэн. Бу суумканы эмиэ быйыл хаҥа тиктэҕин дии. Ити суумканы эмиэ тугу. Ээ, оо, дьэ, онуктаахай үлэ дии. Маннык буолаарай диэммин. Эбээм сөбүлүүрбүнэн оҥоттуубун. Уонна бу илин илин кэбиһэр диэ. Илин кэбиһэрдээх, бастыҥылаах. Бу оҕо киэнэ быһылаах дии. Оҕо бастыҥата диэн. Комплект. Будду комплектары оҥорон таһаартыыр эбиккин дии. Ити эмиэ улахан киһи. Улахан киһи. Бу маны өссө бөҕөх быһылаах. Маны хас биирдии бу быыкаайы хоруоҥканы эн хайдах тигэҕиний? Туора туоххара ууран бараҥҥын тигэҕин дуу? Биитэр бэйэн туоҕар техникалааххын? Илиибэр тутан тигэҕин дьэ. Ээ, ону уруһуйун хайдах таһаараҕын? Туохха да туппаппын. Станоктаабаппын, хатаа э ол станогу билбэппин. Оҕо эрдэхпитинэ маамабыт иистэнньэн этэ, биһиги төрөөбүттэр тохсуо этибит. Таҥас сиидэс таҥаһынан иһин аттаран саахымат иҥин тигэр этэ массыынанан. Онтон үөрэммиппит, онтон кэнники бу бэйэм ыал буолан баран били атыы-куту таҥас-сап аҕыйаҕар оҕолорбор барыларыгар таҥастарын бэйэм тигэтэлээн кэтэрдэртим. Платьеларын, школьнай туохтарын былыр, былыр онтон дьэ кэнники үөрэнэ. Бу туох кыбытыы тигийэ буоллаҕына бу эллэрээ сылта дьарыктанабын. Ол иннинэ наар оҕуруонан дьарыктан Уу, киһи бөҕөтө манна Павловскайга билэ бөҕөтө тигэн сакаас быһыытынан. Оҕуруоттан саҕалаабытым бастакы туохпун, оҕуруо анньыыны. Онтон кыбытыы тигиинэн буоллаҕына бу икки сыл буолла дьарыктаммытым. Өрүктээйи нэһилиэгин маастара буолбутум 2008 сыллаахха. Онтон буоллаҕына улуус 2013 сыллаахха буолбутум. Улуус норуот маастара. Бу буоллаҕына былырыын саас саҕалаабытым. Кинииппэр диэн анааммын Аны сайын, кэлэр сайын ыһыахха төрөөбүт күнүгэр бэлэм буолар гына силигин ситэрэ сылдьар. Өссө да иһитэ илик бу. Уонна урут эдэр эрдэхпинэ оҕуруонан дьарыктанар этим. Аны билигин харах мөлтөөн кыбытыы тигиинэн бу дьарыктанабын. Бу сиэттэрбэр хас биирдилэригэр дьиэлэригэр оҕолорбор алта оҕолоохпун онно харысхал бэлиэлэрин иһин барытын илиибинэн тигэр бэлэхтэтэлээн аны хос сиэттэрбэр оҥоро сылдьабын. Бу холобура кыра сумка һээкэйдэрин укталларыгар бу бу манныгынан бу быйыл хаҥа дьарыгырдым штукатурка оҥорорго коробкалара биллэр. Ол быыһыгар буоллаҕына ити алмазнай мозаиканан сахалыы туу көрөн кытайдар да сатыыр буолбуттар наһаа үчүгэйдик оҥорор буолаттар. Ханыылааммын итинниктэрин хомуйсаммын оҥоробун. Уопсайынан күннээҕи дьарыкпын ииһинэн күммүн атаарабын. Оччоҕо күммүн-дьылбын билбэккэ аһарабын. Биһиги бүгүн Карповтар диэн Павловскай нэһилиэгин ытык ыаллар хаһаайыннарыгар кэлэн олоробут. Көрүгү кутубу биһиэхэ биһиги нэһилиэкпитигэр норуот маастара, үлэ-тыыл бэтэрээнэ буолар. Биһиги бары билэр киһибит Карпов Николай Николаевич диэтигэр кэлэн олоробут. Николай Николаевич, баһаалыста бэйэн үлэҕин бу быыстапкаҕа туох быйыл быыстапкаҕа тугунан туох үлэлэҕэ үлэлэргин бэлэмнээбиккин кылгастык кэпсиэн дуо? Дьиэттэн эстапета быыстапкатыгар иһин кыттабыт Уруккаттан кыттаҕын дии. Аан бастаан хас сыллаахтан кыттан киирэн барбыккыный бурдук уһанан быыстапкаҕа? Эстапетаттан армияттан кэлиэхпиттэн кыттыбытым. Дьиҥинэн армияҕа барар барарбар оччоҕо эстафета саҥа саҕаламмыта. Онтон мин армияҕа икки сыл сылдьыбытым. Хрущев саҕана. Оччоҕо эһиги уруккаттан эдэр эрдэххититтэн уханан, маска сыстаҕас буолаҥҥыт, бу бэйэҕит мас көрөгү кудуу бу эһиэхэ эһиннигитигэр кини бу маһынан үксүн уһанар уонна быйылгы быыстапкаҕа бу үс төгүрүк остуол бэлэмнээтин дии. Уонна бу аһа кыракый олоппостору бэлэмнээбит. Сөбөтө Николай Николаевич бу бэйэн дьиэҕэр бу чуй баата куханар бэйэн муннуктаах эбиккин дии. Бу манна олороҥҥун уханаҕын быһылаах. Манна улахан чочуйуутун быллаан иһин туохха оҥоробун. Баанньыкпар онно ыстаныахтаахпын тэн эрийэр уонна уонна үүттүүр. Онон онно таххан үлэлиибин улахан уонна манна киирэн дьэ манна бу муннукпар олоробун. Бу муннугу мин бас билэр онон манна олоробун. Уонна маны таһынан Николай Николаевич эн сиэлинэн дэйбиирдэри оҥороҕун батта. Уонна дьиэҕэ-уокка туттуллар мас маннык ытыктары, күөрчэх ытыгын игин уханар. Ытыгын, билигин да оҥоро Бу оҥоһуллуохтаах. Аан бастаан эн выставкаҕа туох оҥоһуккунан кыттыбыккыный? Маннык кыракый оҥоһуктар оҥорор этин дуу, эбэтэр сразу олох улахан оҥоһуктан саҕалаабытыҥ? Ээ, манна олох тоҕо армияттан кэлбит уол Уоппарга эрэнэ сылдьан маҥнайгы уһаныым диэн. Суоппар буолуом иннинэ этэ Тамара Павловнаны кытта кэргэннии буолан баран этэ-зеркэ тумбалаа этэ-зеркэ оҕустубутум. Ону дьону сүктэн ордук уонна мончуу иһин оҥорор буолан ордук оттон Бронников Афанасий Викторович үлэтин иһин көрөммүн кэнники киниэхэ эмиэ туохтаах сыстан Сөп-сөп. Ону көҕүйэммин ордук үлэлээн. Дьиҥинэн урут үгэнэн тутуннаҕым дии холбостоох уол. Выставкаҕа аан бастаан лауреат, дипломант буоларгар ханнык үлэҕинэн үрдүк аатын ситисиккин ылбыккыный? Дьэ, онно ара биирдэрим уонна ол ытык нобуорун иһин оҥорон ордук Ону кинилэр лауреат оҥортообуттара буолла. Онон мин тэ улаханнык дэгинэн дьон эрэ үлэлиир дьарыгын ону оҥораатыбын уонна урут оҕолорбор олоппостору остуоллары орону иҥинэн оҥортообутум. Барыта оҕолорбор баран иһэр. Билигин бу оҥоһулунан бүттээн оҕолорбор тарханаах. Тамара Николаевна дьэ бу нэһилиэкпит норуот маастара буолаҕын. Эһиги ан бастаан бу культура уонна спорт эстафетатыгар ан бастаан урут хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный кыттан хас хас сааскыттан дуу хайдах дуу иистэнэн наһаа үчүгэй иистэнэр эбиккин бу маны аан бастаан хаһан дьарыктанан киирэн барбыккын Мин олох аан бастаан Иннин үүтүгү туппутум диэн уон сааһым иннинэ ийэм тыннааҕыттан. Ийэм ыараах буолан наар бэйэтэ ачаха иистэнньэн этэ, ити удьуор иистэнньэннэр кинилэр. Удьуор иистэннэнэр эрэ дьоннор удьуор уустар. Онон билин наар дьоҥҥо игин иистэнэр буолан онно көмөлөһүннэрэр этэ кыра эрдэхпинэ. Ити инньэҕэ хабуктаран, массыына тутааҕын эрийтэрэн, биһиги рапорка эрийбэппит. Уонна Былыр биһи оҕолортон куобах куоркан, ол сириэһинигэр көмөлөһөннөрөр этэ. Онтон ата тиэйинньэни тутан, онтон уон саастаахпар маамам өлөн хаалбыта. Хайын ону үһүс кылааска үөрэнэ киирэрбэр дьэ эдьиийбиниин бастакы самостоятельнай испитин саҕалаабыппыт. Оскуолаҕа киирэр былааччыйаттан. Билиитигэр киһибит суох, быһан да билэр киһибит суох. Ну эрэйдэнэн-эрэйдэнэн иһин тиктибиппит. Дьэ онтон ылата били эр ыламмыт эдьиийбиниин иккиэн таҥаспытын наардайбыт тиктэр этибит. Онтон аны улаатан баран интернакка олорон эмиэ переделка, ис таҥас тиктиитэ манна массыына уласта-уласта. Ити курдук баран испитэ, онтон дояркалыы сылдьан уже дьоҥҥо иистэнэр буолтум, көстүүмүгэр тиийэ. Ол кэнниттэн дьэ уже улаатан кэргэнэн эйигин баран оҕолорум таҥаһын наар баайан, тигэн Бүгүн таҥас мээнэ көстүөх буоллаҕа. Онно таах олоруохтаах диэн бэйэм таҥаспын тигэн, оҕолорбун кыра эрдэхтэринэ наар баайыы таҥаһынан, тигии таҥаһынан иистэнэр тигэр этим. Бастаан дьэ бу саха таҥаһын мин вообще урут ийэм сахатын таҥаһа баар этэ. Ону наһаа интириэһиргээн уопсайынан наһаа биһириир этим уонна кэтиэхпин наһаа баҕарар этим. Онтон дьэ бастаан саха таҥаһа диэн буолбутугар уже семьябар тигэммин Семьянан бу манна ыһыахтарга аан бастааһаҕа таҥаһа тигиллиитигэр онно семьянан именно ити көр ити ортоку улахан хатыска дии итинник таҥаһа тигэммин кыттыбытым семьянан кыттыбыт сразу улаханнык саҕалаабытым олох ол хараас улахантан тол иннинэ наар били көннөрү былааччылар көстүүмнэри хонугар тиийэ түүлээҕин барытын этэрбэһи бэргэһэни үтүлүгү куруук барытын бэйэм тигэбин. Отан бастаан бу эстафетаҕа выставкаҕа кытта кыттыбыт, эйиэхэ аан бастакы лауреат дуу, дипломант дуу үрдүк ааты сүктэрбит туох үлэн этэй, өйдүүгүт да? Урукку үлэлии сылдьаммын ити эдэр эрдэхпинэ били көннөрү көстүүмнэри чүөчэлгэ көстүүм былаачыйа тигэммин кыттар этим. Дьэ ол онно эмиэ лауреат ийэм буолар этим да оччотооҕу ол докумуонум буолла. Онтон дьэ куруук бу кэнниттэн наар быыстапка аһаҕа таҥаһынан кыттар буолбутум. Онно куруутун чэ лауреат дипломант буолабын уонна били күрэхтэһиилэргэ наар бастааччыбын. Таһаамый улахан кыайыым диэн нэһилиэк иистэнньэннэрин күрэҕэр ыһыахха Мин ону суолталаах кыһынын ааҕабын. Истэнньэннэр бары кыттыбыттара, онно первое миэстэни ылбыт. Ыламмын баар этэ итиннэ манна ханна эрэ Зингер массыынанан наҕараадаламмытым ити түөрт сыллааҕыта. Түөрт сыллааҕыта диэ. Ааха. Уонна биир улахан кыайым диэн Бу аамай улахан ыһыахха, бу сайыҥҥы ыһыахха. Урукку улахан бэйэм үөдээбит сопхуоһум нэһилиэктэрэ бары кыттыбыт түһүлгэлэригэр эмиэ бастаабыппыттан. Онон дьаһаамай бу кырдьан баран улахан сильнай точка туруордум диэммин аны күрэхтэһиигэ кыттыбаппын. Синин элбэхтик кытынным. Онно оҕолору мин кытталлар, биһи наар семьянан кыттааччыбыт. Элбэх туохха биирдилээҥҥэ иһин киирбэппит. Биир семьянан кытынныбыт да икки хос иһин кыттарбытын сөбүлээбэппит. Уонна сыл аайы кыттыбаппыт. Үс тигин сыл буола. Таҥаспытын барытын хаҥаттахпытына, чисто барыбыт кэннин хаҥаттахпытына биирдэ. Мин уһаммытым аҕыйах сыл буолла. Бу кэлин сылларга уһан уһаммытым. Билигин пока бу бу быйыл ыйын эмиэ уһаммакка олоробун. Бу барыта бэйэм бу дьиэм иһигэр оҥорбут дьиэбэр наадалаах малым-салым уонна бу иннинэ оҕолорбор эмиэ оҥортоон дьиэлэрин малларын-салларын икки кыыска оҥорон биэрбитим. Уонна уоллаана мин бу урут таруккаттан маһынан Син туттар этим гынан баран, бу маннык уһаммытым маайа сыл буолла. Урут сопхуос сопхуос ыһылла илигинэ сопхуоска бултаан сылдьыбытым. Сопхуос кадровай булчута буолан, бэйэм анныбар баар арыыларга андаатардаан уонна быраан үрдүөр эмиэ кэлин саарба кэлбитигэр саарбалаан, тииҥнээн Онон кыһын оннук бултаан кадровай булчут буолан кыстаан кыдьыталаабытым. Ол иһин солото суох буоламмын мин туһаммат этим. Онтон бу кэнники уһанар буоллум. Ол да буоллар урут эмиэ Туохтаан дьон көрдөстөҕүнэ сааларын маһын оҥорон биэрэр саа маһынан маһын оҥоруунан дьарыктана сылдьыбытым. Онно хас да киһи киэнин сааларын маһын алдьатан кэбиһэннэр онтуйдарын оҥотторбуттара. Онно урут бу билиҥҥи курдук заготовка диэн суох этэ. Соҕурууттан кэлэр сакаастаан ылар заготовка. Бэйэм хатыҥ маһынан оҥорор этим. Ону атын да бөһүөлэктэртэн кэлэн миэхэ оҥотторо сылдьыбыттара саамаһын. Уонна мас тыыны эмиэ урукку кырдьаҕас манна бөһүөлэккэ олорор кырдьаҕастартан тыынан тыы оҥоруутунан дьарыктанар оҕонньоттору көрөммүн, онтон үөрэнэммин мас тыы эмиэ оҥорор буолбутум. Дьиэ таһыгар, иһигэр эмиэ син ону-маны оҥоробун. Бу холобур бу хаамыһа маннык бу золотуокка ылан бараммын ону бу сааҕа подгонкалаан оҥорбутум. Урук маны барытын бэйэм хатыҥ мастан кыһаммын оҥорор этим. Ону бу билигин соҕурууттан соҕотуопка кэлэр буолан оннугу ыламмын бу бу саа эргэ саабар туохтан подгонкалаан сөп сөп түбэһиннэрэммин бу маннык оҥорбутум. Уонна уоллаана илиибинэн бу маннык эмиэ ону-маны ойууну барытын илиибинэн кыһан дьиҥинэн бу манныгы кыһар станоктар бааллар. Ол гынан баран мин ону ол сыаната иһин да ыарахан уонна үчүгэйдик улаханнык уһанан атыылыыр хайыыр киһи сыанатын боруостатыам диир киһи ылыан сөп курдук дии саныыр этим. Онон бу кыра туохтарга бу оҥорбут малбын-салбын ойуулуурбар бэйэм бу илиибинэн быһаҕынан кыһаммын маннык урут тыла суох таайдаатым. Ол мас ууһа этэ ол ыскааппытын иһин маннык кыһарын Кыһан ойуулуурун өйдөөммүн эмиэ бу быһаҕынан кыһан ити оҥорбут малларбын-салларбын маннык ойуулуубун. Бу холобура бу маннык бу ойуулааммын эмиэ ол станокка майгыннатан маннык оҥороммун бириэмэбин туохтуубун атаарабын. Бу Пааскай олохтоохторугар Дьиэ, дьиэлэрин дьиэ тутуутугар эмиэ элбэхтик үлэлээбитим. Элбэх ыалга дьиэлэрин тутуһан, элбэх ол дьиэлэрин тутуһан, дьиэлэрин Сорохтор салханаллар, онно дьиэ салхаан. Онно элбэхтик үлэлээбитим, элбэх ыалга үлэлээбитим уонна бу Таҕаска дэриэбинэтин иһигэр. Онон сүгэнэн даҕаны иһин туттам, туттабын. Мин буоллаҕына дьэ кэпсээтэххэ олох оҕо эрдэхпиттэн сыһыаннаах буолан оҕо эрдэхпиттэн иистэнэр эбиппин. Ону төрдүс кылааһы бүтэрэн баран аан бастакы иис ииһим туох платье тиктэн турабын. Ол саҕана били туохха дэриэбинэбитигэр нуучча дэриэбинэтэ үксэ нуучча этэ нэһилиэнньэтэ. Онно кыргыттар дьэ нуучча обургу саастарын сиппит кыргыттар 12 килиитинээх платье тиктибиттэр. Ону көрөммүн дьэ мин ол төрдүс кылааһы бүтэрэн бараммын ол платьены биир аймаҕым платье таҥаһа аҕалбыт этэ, ону тигэммин дьэ барылары көрдөрөн ол быыкаайы сылдьан ону кэтэн дьэ соседтар биһирээһин оҕолор этэ. Тоҕо ийэбит наһаа иистэнэр этэ, дьэ иистэнньэн этэ. Туох да дьахай өлбөх ииһи тигэр этэ атах машинанан, машинанан. Онно дьон сыыран олох күнү быһа кини иистэнэрин көрөн, кэтээн наартаххар этим наһаа баҕарар буолан Онтон туохха кини буолла өлбүтэ, мин иккис кылааһы бүтэрбиппин кэннэ. Онтон ол төрдүс, үһүс кылааһы бүтэрбиппитигинэ мачеха ийэбит кэлбитэ, ол кэлэн дьэ ол машинаны ыла миэхэ туран биэрбитэ. Ол атах машинатын. Дьэ манна кини ыла иистэммэт этэ, онон дьэ иистэнэммин ол платье тиктибитим төрдүс кылаас кэнниттэн. То уонна ол саҕана таҥас-сап аҕыйах буолла, кыайан тигиэн баҕарбытын да иһин ол оҕо сылдьан соччо тиистэммэккин. Тымныы сиргэ олорор буоламмыт аан бастаан үтүлүк, кээнчэ, истээх ыстаан тигиитэ баар этэ. Бастаан оҕолорго наар ону тигэҕин. Онтон туох бэргэһэлэрин баҕаны эмиэ бэйэм тигэр этим. Драап оройдоон сүүһүн уонна кулгааҕын туох дьэ туох баарынан түүлээн оннук бэргэһэ кытта тигэр буолтум ушанка бэргэһэ. Онтон үтүлүктэрин вышивкалаан иннээн кэнники арыый сайдыы буолан истээн аайы оннук дьэ туох кэм кэлэр кэлэн истээн аайы ол оннук ону ону батыһан барытын дьэ тупсаран ол ииһи барытын аргыый атык тупсаран иһэ. Аан бастаан 89 сыллаахха саха таҥаһын тикпитим бэйэбэр. Ол ол таҥаспын буоллаҕына Ээ, 88 сыллаах. 88 сыллаах этиктэбин, ол таҥаспын ити билигин илдьэ сылдьабын. Онно буоллаҕына мин ити музейга биэриэн баҕарабын, баҕар оҕолор иһин көрө сылдьыахтара диэн. Хойут баар биһи суох буоллахпытына ахтаһан сылдьыахтара. Онтукпун бүтүннүү комплект оҥорбутум, ол иһин баҕана ону ону биэрээри гынабын ити музей аһылыннаҕына. Уонна Бурда мода диэн кэлбитэ кэнники Бурда журналлар ол буолан наһаа үчүгэй билиҥээҥҥэ дылы бааллар. Ол онон тигэр буолбутум тоҕуһун сыл кэнниттэн. Онно тоҕол оҕолорбор олох чисто барыларыгар онно уже таҥас арыый дэлэйдэ, араас таҥас син элбээн барда. Онно ол дьэ ол выкройканан туттан оҕолорго конечно таҥас бөҕө тигэн плащ диэн, курткалары диэн улахан уже үөрэхтэрин бүтэрбиттэрин кэннэ чисто студенныы сырыттахтарына бары эмиэ ол тигии бурда мода итигиитинэн сылдьыбыттара ол выкройкатынан иистэнэн уонна бу кэнники туох саха тугар ол быыһыгар туохха кыттар буоллаам дии эстафета выставкаларыгар үтүлүк тигэн оннук маннык туох таҥас тигиитэ барыта эмиэ Дьэ, в основном үтүлүк уонна билэ тигиитигэр кыттар этим. Выставкаларга бастаан ол урут онно бириэмэ да аҕыйах этэ. Онно бу кэнники дьэ пенсияҕа таххан иннээн баран бу олох 2000 сыл саҕана уже туохтанан барбыта. Кыттан реактивный оҥостук кыттыбытым. Онно уже бу сахалыы типтаах туохтаах таҥастары тигэр тигэргэ практикаланным практикаланаммын билигин ол сылаайы бу кэнники сылларга наар кыттабын ыраатта кыттыбытым уруккаттан да кыттар этим билигин бу дьэ ол быйыл сааһырдым онон эһиилгэ эһиилгибин кыайан этэр кыаҕым суох 72-м буолла Бу быйыл туохтуур изделием, кыттыахтаах изделиебын бу бүтэрэн эрэбин. Бу икки кыталыгы бултугунан тиктим. Бу, бу көстөн турар. Маны бу ситэриэхтээхпин, ситэрэ эрэ хаалла. Маны, маны почти үс аҥаар ииттиптим. Үс тыһыынча туох лоскут киирдэ манна. Үс тыһыынча лоскуток. Иннигинэ тиийиитэ бытаан баҕайы элбэх буолан. Ону то табыллыбытыгар ити үөрэбин. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт. Биһиги бүгүн бу Жирков Виталий Васильевичка кэлэн олоробут. Кини норуот маастара нэһилиэк киэнэ. Элбэх үлэтинэн биһиги культура уонна спорт эстафетатыгар элбэх үлэтинэн кыттыбыт киһи, лауреат, дипломан аатын, үрдүк аатын сүкпүт киһи. Виталий Васильевич, баһаалыста бэйэҥ тускунан бу хас хас сыллаахтан, хаһан бу уһанан, бу дьарыктанан дьарыктанар буолбуккунуй? Аан бастаан ханнык үлэн эйиэхэ дипломан дуу, лауреат үрдүк аатын иҥиттэрбитэй? Мин 2012 сыллаахта бу Ильян уруйаппыттан пенсия баран үлэттэн уруйаппыттан дьарыктана буолбутум. Уоннаттан ол иннинэ соппускун үлэлии дьон кыралаан быыспар дьарыктанар этим. Бу дьиэбэр бэйэбэр дьиэм аанын эҥинин оҥорон оҕолорго оҥорон оҥорон уруккуттан дьарыктана баҕарар этим. Онтон кэлин бириэмэнэн баран Аан бастаан уһанаргар эн туох оҥоһугунтан саҕалаабыт кыракый чоколобуруй кыракый туох эрэ оҥоһуктан саҕалаабытын дуу эбэтэр олох ылбытын даҕаны бэйэ олоппос оҥоробун диэн бараҥҥын олоппос оҥорон киирэн барбытын дуу Этим бастаан син кыра оҕо олоппосторунан оҥоро саҕалаабыт. Ээ сөп сөп Олоппостор манта да сорохторо бааллар билигин даҕаны дьаалы тураллар. Онтон ылан бу олоппосторго дьиэбэр туттаргар олоппос оҥорон дьиэбэр олоппос остуол бэйэбэрин туттарбар оҥоро саҕалаан бараммыттан дьон сэргиир диэммин ылсан киирэн бултаан. Быйылгы выставкаҕа эн туох үлэликкин бэлэмниирдэҕин? Быйылгы выставкаҕа бу биир набор оҥоруохтаах алта олоппостоох төгүрүк остуол бу олоппостору оҥорон бүтэрдим билигин ол остуолун оҥоро сылдьабын бу кыһын тымныы буолан уһана сирим тымныы буолан билигин бу дьиэҕэ киирэн хомуйабын гаражка тахханата уһана сирбэ таххаммыт бэлэмниибин эрэ Дьэ, уһанар сирин гаражка баар буолла. Гаражка уһанар сирин гаражка баар Виталий Васильевич маһынан эрэ буолбакка, бу көрөргүт курдук наһаа үчүгэй бэйэтэ бу эмиэ бэйэтэ ис-иһиттэн творческай киһи диэххэ наада. Бу көрөргүт курдук наһаа үчүгэй бу баасы кыратык кэпсээр бу туох кырааскатынан дуу айылҕаны наһаа сөбүлүүр курдук эбиккин үксүн бу дьөһөгөй оҕолорун уруһуйдуур эбиккин. Бу маны хаһааҥҥыттан бу дьарыктанаҕыный? Маны таһынан өссө бу көрөргүт курдук наһаа үчүгэй уруһуйдуур эбит. Димин урут хаһан да уруйдаабат этим. Туох курдук эмиэ кэпсээтэ кэпсээн курдук. Туохха урут оҕолорум оскуола билэ сыттарына аан бастаан саҕалаабыт уруһуйум оҕом үөһэ турар. Оо, наһаа Ол үчүгэй. туох? Оҕолор болотко тураллар да? Балыксыттар. Аа, сөп-сөп. Ити болоно туох акварель кыраасканна. Ити 1900 88 сыллаах буолла. Оо, ыраатта. Ыраатта. Итинник гаражка массыына угаардары ааспыт. Онтон ол улахан киһи быыһаан таһаарат. Онно онтон бастаан туохха баттар ол бүөтүөҥҥэ. Уонча хонукка бүөтүөҥҥэ баран баран онно олороммун ити уруһуйдаан олоруйан. Дьэ ол кэнниттэн бу дьөһөгөйдөрү дьөһөгөйдөрү антын кэлин бу масляный краскаларынан. Бу уже масляный дии. Бу масляный. Мантыккын эн выставкаҕа биирдэ эмитэ таһаартаабытыҥ да? Выставкаҕа таһаарбытым хаста даҕаны. Бу былырынан лауреат буолтан бастаан. Бу уона сирбиттэн тымныы буолан билигин пока манна киирэн олоробун. Билигин бу выставкаҕа кыттаары остуол бэлэмнии сылдьабын. Наһаа үчүгэй. Онно ол сирэйэ бэлэм турар, бу атаҕа уонна манаты билигин гаражка таһаарар сиэтири ойуулаан бараммын киллэрэ килиэйдиэм. Уонна манан кыттыам этэ билэрэ. Ити бу бүттэҕинэ төгүрүк остуол буолар. Сөп, Виталий Васильевичка махтаныахпытын баҕарабыт. Өссө даҕаны айа-тута турдун, өссө даҕаны үчүгэй кэрэ уруһуйдарынан, оҥоһуктарынан дьону дьонун-сэргэтин үөрдэ турдун уонна чэгиэн-чэбдик сырыттын. Спасибо. Көрсүөххэ диэри. Василий Николаевич биһиэхэ эмиэ биһи нэһилиэкпитигэр норуот маастара буолар. Кини үксүн үлэтэ көрүгү курдук барыта мас ууһа буолар. Афанасий Николаевич бэйэн тускунан кыратык бу үлэн туһунан сырдаппаккын ээ. Хас сыллаахтаан хаһааҥҥыттан туох ханааттан дуу, ким эрэ эйигин үөрэппитэй дуу, ханна эрэ тугу эрэ көрөҥҥүн, ымсыыраҥҥын уһанар буолбутун дуу, ону кылгастык биһиэхэ кэпсээн аһарарын эбитэ буоллар. Мин ити хас сыллаахха эбитэ буоллар уһанарба хаҕалаабытым 1989 сыллаахха буолуо аҕам бастакы туохпар били туохтуу сылдьыбытым хотоҥҥо үлэлии сылдьыбытым ээ дуойардыы сылдьыбытым онно ээ онно сырыттахпына аҕам Күрдьэхтэ оҥорор диэтим аҕабар саах били маннык тарыйа күрдьэх. Саах тарыйа күрдьэх. Ону аҕам күлэ-күлэ оо бу күрдьэх турар дьэ оо матырыйаал сытар бэйэн оҕоһун диэбитэ оттон бача илиибэр устурус ылар сүгэ бастакы үлэм хаах күрдьэх күрдьэх аты. Онно хас саастаах буолуой Афанасий? Ээ онно Хаһан сир кылааһым буолуой дии. Оскуола оҕотоонно. Оскуола оҕото буолбатахпын ити 18 туолаары Улахан киһибитини. Онно били кылааһынан бүтэн бараммыт фирмаатах кылпытыллар. Онно хаах күлдьэ ээ хаах күлдьэ күлдьэх оҥостоорубуна. Фирмабыт киэнэ барыта хадьынаабыт онно ээ аҕалар оҥор диэппит киһим бэйэбэр көрбүтэ. Ону туохтаах мантан чаннык кыра-кыралаан уһана Мин туохтаан испитим, онтон хаҥа дьиэ туттан бараммын ити уже 1900 93-кэ хаҥа дьиэбэр киирбитим. Ээ дьиэҕэ киирээрим. Онно кэлэн аҕам дьиэбин прорабтаан биэрбитэ. Онтон дьэ оһоҕо кэлбитэ. Оһоҕо кэлбитигэр Аҕаа, ийэттэн оһохпун оҥорон биэрэрэ диэбиппин оҕонньорум эмиэ бас уол оһох турар бэйэҥ көрөҥҥүн бэйэҥ ээ ааҕаҥҥын оҕор маннык маннык дьэ баханан маннык туохтаан биэрдэ кэпсээн биэрдэ ээ ээ главный туохтарын куоттарын өйдөөн маннык буолуохтаах оннук буолуохтаах уонна бу оҕо кэлэн онтука маны наһаа чугаһы оҕо деревня биир уһуттан биир уһуга кэлэн оҕонньорун тугун оһоҕун кэлэн көрөбүн уонна төннөн тиийэммин эмиэ оҥоробун Чуолкара ый аҥарын быһа оҥордум быһылаах олоһохпут. Бастакы оһохпут тэттири таараҕына үлэлии сылдьыбым. Пилорамаҕа аптарбыт дии. Ол кэлэ-кэлэ үлэм быыһыгар эбиэттии таарыйабы кэлэ көрөн уонна үлэлээн бүтэн баран баран тиийэммин дьэ сугур. Оннук гынан чэ ол ый аҥаара быһа туохтааҕым иһин туохтааҕытын оҥорбутум. Оттон баһын үчүгэй сылаас бугут. Аты кимнээх кыстаатыбыт диye. Үчүгэй этэ. Наһаа үчүгэй дии. Онтон Афанасий Николаевич быйыл уопсайынан быыстапкаҕа урутумкаттан кыттар буоллаан дии. Аан бастаан бэйэн ханнык үлэҕин онно биэрбиккиний, ханнык үлэ эйиэхэ бу дипломан, лауреат аатын иҥэрин бастаан. Бастакы лауреат диэн Куралкы хотя оһон 89-ка бастакы кэргэнинэн бараммын ол сыл быыстапкаҕа кыттыбыт онно миэхэ маннык мас үлэлэр диэн уохтаатым мин онно иистэнэммин лауреат буолбутум. Туу, иистэнэҥҥин диэ. Олох интэриэһинэй кэпсээн дьэрэ. Туох суукка сүгэһэр суукка буолбутум. Туох суумкатын дьахтар суумкатын? Аа, дьахтар суумката. Арыллардаах уонна ээ маннык туох диэн. Маамабыт көмөлөһөр онно кэргэнэ. Бэрэн ол туох таҥас материал дуу, кожа Таҥас дуу? материал. Ээ, сукуна диэ. Ээ, сукунанан. Аа, сукунанан тигэр. Быысапкалаабын дьэ уонна Тыы. запись оҥорбутум. Онтуйбар лауреат буолбут. Ой, наһаа үчүгэй дии. Уонна куукула оҥорбутум, хахалыы. Өссө диэ. Бастакы лауреат буолааһыным диэн онно этэ. Ол вышивканан диэн Вышивканан ол оҥорбутун да Ээ, киэккэ. вышивканан оҥорбут. Аа, сөп-сөп. Өҥнөөх хаптарын. Өҥнөөх хаптар. Оччолорго ол хоруоҥка диэн киэҥ буолуохтаата буолуо эбитэ. Онно ол маннык үчүгэй бабана хаптыҥка булан Ээ, бу үчүгэй эбит ээ диэнтэ. Киэһэ аайы олорон дьарыгырым. Хаддара онно таптарабын оннук оҥором истим. Уонна дьэ, суукка оннук отбуоткалаах кииргэтэ Тыы, наһаа үчүгэй. Ол эргэл сылдьыбыта, онтон кэнники ол эргэрэ. Чораан бастакы ол выставка кыттын хорообукка диэ. Сумка бэримээн сумка тиһэн диэ. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ кэнники чи мас ууһугар маһынан дьэ кыттар буоллаҕын дии. Онтон манна кэлэн бараммын ити хаска кэлбиппин 95. Онтон бу манна кэлэн бараммын дьэ ол кухонный набор диэн бile дуоска, эт кырбыыр, Бүлүү Күччэх атыйар күччэх тыйар кыра кыралаан дьарыгыраммыт оту бэһэ кэнники уһулдук буолбутум ризагына ризагынан диэн уонна ол кэнники чэ токарнай дьэ баҕаран баҕараммын атыылаһан бараммын дьэ онтон чороон оҥорор буолбутум ой чороон чороон оҥорон бараммын этэ Дьону орто бу кэнники сылларга бу мебелинэн дьарыктанар буолан кухонный ыскаап оҥоро сылдьыбын. Быйылгы выставкаҕа Баҕар туох эрэ үлэтин успейдаатахпына быйылгы выставкаҕа туруо успейдаатахпына мантыкым үлэтэ элбэх эбит. Кухонный набор да? Кухонный ыскаап били булургу уонна туох баар буолааччы үрдүлээх аннына үрдүн ылан Былыргы оҕустуохтаах да? Ыскаап кухонный ыскаап урут дьиэҕэ киирдэҕин аайы нааманы биһиэхэ аҕам оҕорбут убаастан ол маны киирдэҕин аайы баар буолар Ону санааҥын диэ. Это бу заказ диэн оҥорор Все заказ диэ. Дьон закаһын эмиэ оҥорор. Бу туурайа хатар, бу ойоҕостура тыллаах тема. Өссө бу биир туурайа ойоҕоһум килийдэммэккэ килийэ хаптаҕына билбитэ. Сөп-сөп. Ону таһынан эн дьэрэкээн баҕайы наличниктары оҥорор буолбут этиҥ кэнники кэмҥэ. Наһаа үчүгэй мындыр баайытык наличниктары. Дьэ намына муна бүдүнү бүдүнэ иһин батта буолар наличниктары. Дьэ бу сыалай Афанасий Николаевич бу үлэтин туоһута дьэ бу сыалай биир папка кини кини бу норуот маастара буолуор дылы бу үлэлэрэ бу үлүгэрдээх бу барыта дипломнара грамоталарын көрөбүт. Элбэ. Ону таһынан өссө играй гармон. Афанасий эстафет культура уонна спорт эстафетатыгар уһанарынан выставкаҕа эрэ дьарыктам кыттыбат. Ону таһынан кини бу играй гармон диэҥҥэ эмиэ кыттыылааҕын буолаҕын дии кыттыылааҕа. Ону таһынан фольклорга эмиэ кыттыбыта. Бу батта. Вот. Эр дьон ансаабылыгар кытыл ансаабыл эмиэ ыллаһар, онно эмиэ баар. Туох баар дьэ бу кини бу культура уонна спорт эстафетатыгар актыыбынай кыттыылаан туоһута бу сыала биир паапка хайҕал хоругар тиийэ, грамота дипломҥа тиийэ бу барыта манна үчүгэйдик тиһиллэ сылдьар эбит. Сөп. Билигин биһиги Афанасий Николаевич мастаскыйыгар баран эмиэ кыратык сюжет устуохпут. Сөп. Афанасий Николаевич бу дьэ быйылгы выставкаҕа кыттар бу үлэтэ көстөн турар. Бу кини дьэ бу дьиэҕэ-уокка туттуллар хомуот диэн буолар былаадьы. Интикээн маннык кэпсээри кылгастык. Бу былыргылыы диэммин маабыт наһаа сыырар туох хомуокка ол иһин ити бу төрөөбүт күнүгэр бэлэх диэммин таарчы быыстапкаҕа кыттыам диэммин бу оҥоро сылдьабын бу билигин кырааскаланан турар ити куру илик бу кэнниттэн дьэ улаахтаныахтаах Бу кэнтэ улаахтанар диye. Улаахтанар. Оло икки куобаҕа биирдэ өлөрөрдүү ханаалаах турар эбиккин. Бииринэн буолла кэргэҥҥэр подарок диэтин дии. Бииринэн буолла быыстапкаҕа дьэҥҥин туруораҕын быйыл. Оччо быйылгы быыстапка үлэтэ бу буолар. Батта. Маны таһынан чэ үксүн эн маһынан билин уһан дьарыктанаҕын дии. Үксүн маһынан дьарыктанар. Онтон ити хас сыллаахха битэ буолар эн биһиэхэ кулууп иннигэр муус оҥоһук диэҥҥэ кыттан турардааххын диэн тукаан кыратык сырдат эрэ кэпсээ эрэ. Ээ, хаддыр этэ биир түгэҥҥэ оннук буолан ылбытым. Ээ, тугу эрэ били туох кулууп иннигэр хайаан даҕаны муус оҥоһук баар буолуохтаах эбит диэннэр онно хайаа көрдөһөн кэлэннэр онно улаханнык үчүгэйдик туохтаабат эбит мууска сыһыаным суох эбит диэххэ дуу это кыһарым баас кыһа атаабыппыт үчүгэй диэбиттэр онно да Баалынан диэн. Ону тугу Марфа Васильевна биһи нэһилиэкпит норуотун маастара. Марфа Васильевна эһиги хас сыллаахха бу норуот маастарын аатын үрдүк аатын сүкпүккүтүй? Оттон мин норуот маастарын аатын 2016 сыллаахха ыһыахха туттарбыттара. Ону бэйэм да соһуйбутум. Кырдьыгынан эттэххэ. Оттон бэйэм былааны иистэнэрбин уруккатта сөбүлүү былаам дии. Уонна те культура эстафетатын выставкаларыгар иҥин үлэлэрим тураллар этэ. Онно оттон хаста даҕаны лауреат, дипломант буола сылдьыбытым. Ол онтон сиэттэрэн быһылаах, оттон бу биһиэхэ бэйэбит иистэнньэннэр түһүмэхтэрэ баар уонна бу депутаттар хэбиттэригэр бигэргэтэннэр 2016 сыллаахха норуот маастарын, Нөөркээн норуот маастарын аатын ылбытым. Ой, наһаа үчүгэй. Онтон ол сүөрэбин. Онтон осенан бу иннэлээх сабыы, бу хоруоҥканы усын хас сааскыттан туппуккунуй? Ордук саҕалаабыккыный диэххэ. Хайдах диэхпиний? Мин былаана Ким эрэ уһуйбута дуу? Осколоҕо үөрэнэ дьоммун бэйэм таҥаһын таҥнарбын сөбүлэритим һэп. Ол иһиттэн ол бу эдьиийдэрим кычаап таҥастарын иҥин дэлби переделкалыы этим. Улартан тэнэртэн кэтэр этим уонна наһаа маннык кыракый мишканан оонньуур этибит, онно наһаа элбэх таҥаһы тигэр этим. Уонна бэйэм өйдүүрбүнэн эбээм ийэм аҕата Анна эбээ Ааныска өрүү иистэнэр этэ. Онно дьэ миигин эмиэ тэбис-тэҥҥэ олордун эрэн куукулаларга суорҕан тэллэх тигэрбитин наһаа өйдүүбүн. Былыргы баатанан симэ-симэбит. Онтон буола баҕар уонна биир туохтан диэн подругам Яковлева Ага, кини ийэтэ Евдокия Афанасьевна диэн баара урут кини былаана үрдээх истиннин тэһэр. Ону мин кинилэргэ наар өрүү оҕо дьамыһыртахпына кини наар истин олорор буол этэ. Ону наһаам сыырар этим. Онтон улахан кылааска тахсыбытым кэннэ Евдокия Афанасьевна кыыһыгар Агаҕа фартук тикпитэ. Гефюр оччолорго таҥастан. Ону наһаам сырбытым. Уонна ыйыталаһаммын, ханна атыламмытын истэммин, дьол гефюр ыламмын, бэйэм киниттэн сүбэлэттэрэммин аан бастакы тигиим ол этэ. Ото улахан тигиим. Тиктим. Онтукам тол оскуола эрдээҥи хааскаларбар баар өрүү уһун баайты кэппитим. Гефюртан фартук тиктибитим. Онтон сыыйа-баайа саҕалаан, кыра-кыралаан оттон иистэнэн бардаҕым дии. Ээ, чоҕуна дьэ, Евдокия Афанасьевна иистэниттэн көрөҥҥүн, оттон сиэттэрэҥин, ымсыыраҥҥын, бэйэн онно үчүгэй баайы таҥастарга уруккаттан да ымсыыраҕан, олтон сиэттэрэҥин дьэ иистэнэр буоллаҕын дии. Выставкаҕа үксүн таҥастаргынан түүлээҕи эмиэ тигэр курдук этин дии. Кэнники ха бу билиҥҥи иистэнньэннэргэ туох барыта баар диэбит курдук наһаа үчүгэй кинигэлэр бааллар баһаас көрдөрөрө. Бу наһаа үчүгэй кинигэлэр тахсаллар һэ. Норуот маастардарын кинигэлэрэ манна буллаҕына олох саҥа саҕалыыр киһиэхэ барыта үчүгэй баардык суруллар. Өссө иһигэр үчүгэй баай лекалалардаах буолар һэ. Бу төрүт иис кистэлэҥнэрэ диэн Манна быллаана олох хатаабат да киһиэхэ бүтүннүү бу лекалата олох ыйыллан кэрдиллэн сурулла сылдьар. Мин бу кинигэтинэн наһаа үчүгэй туһанным. Бу кинигэттэн быйыл кыһын үс бэргэһэн тиктим. Заказка. Отос бастаан ута эдьиийбэр тикпитим, онтон балтыбар тикпитим, уонна биир бэргэһэни атыыга, уонна иккини заказка тиктим. Ону киһи илиитэ бардаҕына оттон иһин үөрэниэххэ эбэбит, онно бу наһаа үчүгэй сүбэлээх, амалаах кинигэлэр. Маны өттө эдэр иистэнньэннэр баар туһаныахтара диэммин этэбин. Бичик издательствоҕа өрүү баар. Библиотека эмиэ баар буолуохтаахчы. Бу наһаа үчүгэй кинигэлэр. Уонна бэйэм инниктэрин мунньабын. Уонна бу сөҕө көрдүм бу Жиркова ат симэҕин диэн тигии диэн бу Миша кинигэ ылан олорор эбиккин. Аны санаатахха бу маннык ат симэҕин бу чаппараайын курдуктары курдук дьибин көрдөхпүнэ. Ат симэҕин. Манныктар иҥин тигиэххэ Бу былаана олох тугу диэхпиний мечтам оттон. Билин пока оло бириэмэтэ ол курдукпун. Ону кэнники хаһан тиийэр эбитэ буоллар бу специально атласпытым, мантан үөрэнэммин наһаа үчүгэй ат киэргэлин тоҥорук баарым. Ити ол бэйэм мечтам. Билин выставкаҕа дьэ ат киэргэлин эмиэ дьахайын ирдииллэр. Биһиэхэ манна кулбутур маҕан таҥаһынан эмиэ улахан баайы аты тигэн туруораллар диэххэ. Ону били сиэлинэн иин. Бу кэнники бириэмэ сиэл эмиэ наһаа киирдэ. Аны били выставкаҕа эмиэ сиэлитинэн ол маннык да курдуктар эмиэ оҥоруктарын сөп буолаа дии. Сөбү дьиэн иннигэ дьарааһынай бу хоруоҥка, ириҥкэ бөҕөтө баар эбит дии. Бу маны эн туохха туһанаҕын үксүн? Ото бу истинэр киһим бир бэйэтэ маннык миэстэлээх, анал миэстэлээх буолуохтаах. Мин истинэр сирим ото ол түгэх хоско баар гынан баран бу бүгүн телестудия кэлэр диэммин арычча бу залга тахсан олоробун. Ону истинэр киһи барытын сааһылана сылдьыахтаах киһи саныыбын. Уонна бу пюре баакаларыгар оҕуруону прозрачнайдык уурабын. Холобура көстөр гына все под рукой буолуохтаах. Бу бэйэн оҥорбутун Бу буллаҕына кэнники диэн тирээргээн эрэрим точечная мозаика диэн бу харысхаллар баар буолбуттар үһү. Бу балары оҥортоон эрэбин. Уруһуйдаам. Отон бу туохха Инстаграмҥа иҥин наһаа үчүгдүк билигин тахсан турар һэ популярный баҕайы. Бу саһыл тумса диэн баай-дуол харысхала диэн. Һэ буну бастакы үлэм буолан чокуратнай уох онно WhatsApp-ка эмиэ үөрэтэллэр. Онтон били бэйэм хайааммын интириэһиргээммин эккирэтэ сылдьаммын көрөн-истэн бу буллаҕына. эмиэ дьиэ харысхала. Сөп, оннуктар оҥороммун боруобалаан эрэбин. Бу маннык бэйэтэ специальный уруһуйдаах дуу, то ли бэйэн маннык Бу специальный уруһуйа суох, бу былаана туохтар бааллар дии. Ой, харысхаллар, сахалыы харысхаллар. Аа, ник трафарет. Ону былаана трафареттары атыланаллар, ол гынан баран мин телефоммуттан идеяҕа таһааттарабын холобура. Уонна бу маны рама анныгар уган бараҥҥын таас нөҥүө дьэ краскалынан красканан Аны бу дьүһүнүн иҥин бартын бэйэн талаакыллаан. Отон дьүөрэлиин балла. Дьүһүнүн дьүөрэлиэххэ сөп. Ол гынан баран били краската гыналаах баҕайы сөп. Ол иһиттэн былаана түүбүгэр холобура арааһына өҥнөөхтөр бааллар, ону миэхэ ти үс өҥнөөх красканы ылбытым. Бастаан хаҕылыбын диэн, ону бу основной өҥнөрө маҕан, хара уонна сиэрэй дьүһүн. Онтон бу биир только бу тугун уларыта сылдьаҕын. Кэннигэр хонуутун уларытыаххын сөп уонна бу стразаны нин килиэйдээҥҥин оҥоруоххун сөп. Маны баланы оҥорон холобура киһи на 8 марта подарок кэҥин наһаа үчүгэй Ону кэнники былааным диэн манныктар оҥороммун заказка ыламмын ото атыыга таһарыхпын бараммын. Баһылаан. Баһылаан, көһүлээн бараммын, үөрэнэн бараммын. Бу былааны бэйэбит дьиэбитигэр диэн бастакы үлэбин хааллардым. Маны былааны дьиэ кэргэн күнүгэр оҕолорум тэрээһиҥҥэ барыахтаахтар кулуупка. Онно бу Савин Петпа Мечтаахха диэммин анаан оҥордум. Наһаа үчүгэй дии. Кырдьаҕас кырдьаҕас тыгылга диэммин. Кинилэри кытта көрсүөхтээхтэр, онно бу бэлэх диэммин оҥордум. Оттон онно мин иистэнэрим диэн сезонунан уларыйар дьэһэ. Холобура, сайыҥҥы өттүгэр туох тигэбин? Олбохтору иҥин тигэбин сэ. Олбох тигэммин эмиэ бу бэйэм семейнай бюджеппар холобура эбиискэлэнэр буллаҕым дии. Маннык олбохтору киһи ыһыахха тута сылдьан били урут хаһыат тиргэ олоробут. Аха, ону манныктары оҥороммун атлаабытым. Ото бу таҥаһа даҕаны чэпчэки, сыаната онон наһаа улаханы сыаналаабаккабын эрээри манныктары тигэбин. Оту быйылгы выставкаҕа дьэ туох үлэҕин туох үлэҕинэн тахсыаххын баҕараҕын? Тугу да бэлэмҥэ сылдьарын буолуо бу Быйылгы выставкаҕа дьэ быйылгы выставкаҕа оттон хаҥа үлэбиттэн бу үтүлүгү үтүлүк бар. Оо, наһаа үчүгэй дии. Бу быйыл былаана бастаан тигэрбэр наһаа боростуойдук оҕуруолур эбиппин санаатым һэ. Онтон кэнники киһи иистэнэн баран истэҕинэ потребнаһан үрдүүр эбит. Үчүгэй хаачыстыбалаах оҕуруоҕа баҕаран кэлэр эбиккин. Ол иһиттэн бу оҕуруота барыта наһаа сыаналаах оҕуруолар. Ону бу маннык үтүлүк тигэммин быйыл эмиэ атыылыыбын даҕаны. Заказка эмиэ тигэбин һэ. Уонна тугу хайыаччыный? Ой. Уонна да маннык киэргэллэри оҥортубун. Түм бары билэллэрэ буолуо дии. Манныктары манна олохтоохтор билэллэр, манныктары элбэх баайын оҥороммун атыылыыбын. Бу саһыл төбөтүттэн. Эмин диэбит курдук һэ. Бу манныктары оҥороммун холобура атыыга таһаартыыбын. Уонна тутатына баран иһэр. Наһаа үчүгдик атылаһаллар. Билигин Биштере вообще наһаа моднай диэн. Мода диэтэхтэринэ ылыы бөҕө буоллахтара. Наһаа моднай, ол иһиттэн ылаллар. Уонна кэнники бу маннык сахалыыга баран барыахпын баарабын да бу боруобалаан көрбүтүм бастаан. Били туохтаан диэн курдук, үөрэнэ таарыйа диэн курдук. Ону маны баһылыахпын баарабын эмиэ. Үчүгэйдик бу бастакы үлэм буола оччото бага уохпун көтүрээри дьон. Көтүрэн хостон оҥоруохтаахпын. Сөп, Тимофей Васильевна кэпсээнин иһин махтанабыт. Өссө даҕаны эдэр киһигин, өссө даҕаны айа тута тур, саҥа идиэйэлэр киирдиннэр, ситиһиилэр кэллиннэр, доруобай чэгиэн сылдьаргар баҕарабыт. Махтал. Дьэ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт. Биһиги бүгүн Игнатьевтар диэн удьуор удьуор ыалга кэлэн олоробут. Биһиги бары билэбит Надежда Дмитриевна, Надежда Николаевна Авелева, Александра Дмитриевна биһи нэһилиэкпит норуот маастардара буолаллар. Сөп, ол курдук биһи бу эһи көрөргүт курдук биһиэхэ бу кэлэн олороллор. Бу Надежда Николаевна, Александра Дмитриевна, кинилэр бу уруу аймах дьонноро кэлэн олорон билин билиһиннэриэхтэрэ бэйэлэрин. Кинилэр бу эһиги инникитигэр бэйэлэрин илиилэриттэн оҥорон таһаарбыт киһи эрэ кэрэхсиэх күндү кэрэ баайы оҥоһуктарын көрдөрүөхтэрэ уонна кэпсиэхтэрэ. Сөп. Александра Дмитриевна саҕалыахха. Александра Дмитриевна эн бэйэн тускунан, эн бу иискэ хас сыллаахтан, туохтан сылтааҥҥын дьэ бу инньэни сабы илиигэр туппуккунуй кылгастык ырдатан аас эрэ. Биһи эбэбит Авдотья Егоровна иистэнньэн этэ. Ол кини соҕотох кыыһа биһи ийэбит Мария Николаевна ийэтигэр көмөлөһөн наар иистэнэр, быысапка онтон сылтаан кини иистэнэр, быысапкаһыт буолбута. Биһи оҕо эрдэхпитинэ оттон истиэнэ кини быысапкаларын наар ыйанан тураллара. Ону көрөн улааттахпыт буолуо. Ону Оскуоланы бүтэрэн бараммын мин куораттааҕы иис фабрика түөрт сыл иистэнньэнинэн үлэлээбитим. Онно кэккэ элбэх ситиһиилэрдээх этим. Ударник комтруда буоттум. Онтон бу Надеждабын оҕолоно онтон уурайан оттон олордоҕум дии. А так иискэ быллаана мин быллаана бу пенсияҕа таххан сослуженно хынньалга баран дьарыктанар буолтум. Манна дойдубар кэлэммин оскуолаҕа сүүрбэ сыл үлэлээбитим. Ол быыһыгар 17 сыл музейга үлэлээбитим. 1900 2009 сыллаахха үлэлээн уурайан сынньалаҥҥа бааттым. Ол кэнниттэн дьэ таах олоруохтаар диэн маннык лоскутнай мин наар лоскутнайны иистэнэ иистэнэммин арааһынай туохтары этигэттээммин чэ онто хаҕаламмыта. Онно культура эстафетабытыгар онто сыл ол сылларта хаҕалаан кыттар буоттум. Инбэлииттэр обществоларыгар эмиэ улууска таххан кыттан өрүү миэстэлэһэн Лауреат, дипломат лауреат диплома буоттум уонна 2007 сыллаахха нэһилиэк бочуот олохтооҕун туох иҥэрбиттэрэ уонна бу ииспинэн лоскутнай ииспинэн 2015 сыллаахха норуот маастара оҥорбуттара Норуот маастара буолбут курдук онтон ылата дөссө туохтаахтык то ииспин саҕалаабытым билин наар кыбытыгынаан ити лоскутнайынан ити көрөргө курдук араһынай покрывалалары туохтары олбохтору тигэбит. Онто эһиги аан бастаан ол эстафета уонна культура Выставкатыгар аан маҥнай туох үлэҕинэн дьэ биллэн-көстөн лауреат үрдүк аатын ылбыккыный? Өйдүүрүм буолаар. Мин былаана Кыайыы 70 сылыгар аналлаах панно оҥорбутум. Кыайыы 70 сыла диэн. Онча уонна ол сыл эмиэ лоскутнай туга мозаиканан билэн оҥоттооммун ол онон буоллум диэн саныыбын бэйэм. Надежда Николаевна чоҕо дьэ ийэҕиттэн ылбыт эмиэ ити талаан буоллаҕа дии киһиэхэ бэриллэр удьуор утума диэбит курдук. Эһиги дьэ бэйэҕитин эмиэ дьэ ан бастаан бу дьэ бастакы үлэн эстафета культуратыгар эмиэ кыттаҥҥын ханнык үлэҕинэн саамай сөбүлүүр бэйэн санааҕар ханнык үлэн баарый ону эмиэ кыратык сырдатаар эрэ сырдат эрэ. Мин былаана 1992 сыллаахха ис идэтин баһылаабытым. Онно буоллаҕына бастаан мин Мичээр детсадка үлэлии киирэрбэр Евдокия Афанасьевна именно ханныкка мин бу идэ ылбыппын истэн олох олуһун үөрбүтэ. Тойкаттан мин соҥҥо үөрэммитим. Оччолорго былаан оттон Евдокия Афанасьевна бу биһи нэһилиэкпитигэр олох этэргэ дылы үрдээҕин сон бөҕөтүн тиийэр этэ буоллаа дии. Онон иһин хайдары бу кэнники санаатахха бу инники кэскил кэлбит курдук диэн ото үөрбүт эбит дии диэммин наһаа үөрбүт онтон ол үөрбүтүттэн хайда эрэ бэйэм даҕаны кынат ылан диэбит курдук дьонтон ииспин онтон саҕалаабытым онтон бастакы эстафета культуратын выставкатыгар тугун сэттэ сыллаахха лауреат буолбутум, оттон, к сожалению, ол оҥоһуктарым билигин суохтар, тоҕо диэтэххинэ этэргэ дылы уже кэтиллэн, инньээн диэбит курдук. Онно оттон эмиэ сахалыы сон таххыбыта. Онно то үрдээн сэҥээрбиттэр быһыылаах. Быһынаатах Анатолий Анатол лауреат үрдүк аатын биэрдилэр ини диэммин бэйэм хайыыбын. Оннуттан үксүн оттон мин сону бу тигэрбин ото идэлээх буолан соҥҥо үчүгэйбин. Онтон уже кэнникинэн буоллаҕына ол туохха саха сахалыы платьеларга диир курдук аны буоллаҕына барыта ирдэбил быһыытынан комплект буолар. Аны этэргэ дылы ол комплект буоларга эмиэ үп-харчы наада, барыта эмиэ ыллын даҕаны барыта сразу оҥоһуллан испэт. А так оттон иһин биир ол затрата ыламмыт үлэн холобура лауреат буоларыттан киһи үөрэр. Сыаналаммытыттан диэн оннук буоллаа дии. Сөп баһыыбаларын. Онтон Александра Дмитриевна билигин дьэ бу бэйэн хаан уруу аймахтаргын, бэйэҕит эмиэ ити ис-искититтэн бэйэҕит эмиэ айылҕаттан айдарыылаах дьиэдик. Удьуор буоллахха тиискэ. Ону баһаалыста билиһиннэргэр тыл биэрэбин. Мин бу балтым, хаамай кыра балтыбыт Екатерина Дмитриевна Абалаахха күн бүгүҥҥэ дылы ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Саха сирин доруобуйатын харыстабылын туйгуна. Ону бу кини эмиэ эдэр эрдээттэн, оҕо эрдэҕиттэн диэххэ быысапканан үлүһүйэн оттон туоҕа кэҥээтэр кэҥээн иһэр. Ону кини миигиттэн да үөрэнэ, мин киниттэн да үөрэнэбин. Ону ону бэйэ-бэйэбитин туохтаан хаддар били бары удьуорбутугар иистэр буолан дуу хайдах дуу ол иис абыланыгар киирэн баран билин сүрдээхтик иистэнэн тигэ хаһыйда. Дьонум Екатерина Дмитриевна бэйэтэ кэпсиэҕэ. Мин 12 сыллаахтан абалаах грязелечебница медсестранан бүгүҥҥэ диирим. А так буолана мин выставкаҕа маннык туох маастар да туох да буолбатахпын. Ол гынан баран наар выставка организатор курдук илдьэр этим. Урут наар абалаах чиэһин наар биһи выставканан, эстафета культуратынан, үҥкүүнэн, ырыанан, иҥин барытынан кыттар этибит. Ону выставка наар мин как организатор курдук сылдьар этим. Ону наар бастакы миэстэлэр ылар этибит урут. Дьоннортон хомуйталаан, онно бэйэм оннук маннык маннык хахалы оҥоһуктарын наһаа оҥорбот этим. Оттон наар баайар этим. Наар баайынан дьарыктанабын уонна тугунан дьарыктанар этим быысапкана. Кыра сылдьан бу оскуолаҕа быычыкаайа кэлдэхпинэ бу быысапкалаабытым, маамабыттан үөрэммитим. Маамам ийэм ийэм буолла наһаа үчүгэйдик быысапкалыыр этэ. Ону көрөн бараммын хайдара кини быысапката буоллаҕына хайдара атласна үчүгэй баайы маннык сабынан гыннар тута бу биһиэни буолла мулине ол иһин бу былыргыбын наар дьаһалдьабын. Уонна туох баайынан дьарыктанабын. Онтон бу кэнники эдьиийбиттэн үөрэнэн лоскутнайга лоскутнайдары оҥорор буолбутум. Аха. А так туох көстүүмнэригин баайар этим наар. Нэдиэлэ иһинэн олох баайан бүтэттиир этим. Хас да наар көстүүм көстүүмнэри уонна туохтары арааһынай оҥоһуктары оҥорор этим. Онтон кэнники манна хоруоҥканаан игин үлүһүйэр буолбутум. Маннык аха маннык туохтарынан бу маны сардаана игин онно маннык маннык туохтары оҥоһуктарынан онно фаунаргин диэнинэн бу манныгынан занимайся гынар буолбутум эмиэ бу маннык манныктарынан, ону бу маннык киэргэллэринэн оҥортур буолбутум, аһаа ободоктары игин оҥорор буолбутум. Онтон кэнники бу атласныйдарына маны сибэккилэри игин оҥортоон орто барыта бэлэххэ сылдьаллар миэннэрэ. А там маны сахалы именно бу сахалы лоскутнайдары олох бу эдьиийбиттэн кэлэн үөрэммитим. Тоҕо диэтэргэ сахалыы Сахалыы тыын диэн киһиэхэ бэриллэр олох киһи ис иһиттэн туругуттан оҥоруон наада быһыылаах. Тоҕо диэтэргин скутнайынан туохтаан үлүһүйэн эрэбин. Аха. Ону маннык значениеларын үчүгэйдик билбэт этим. Онто бэдьиийбиттэн кэлэн ол үөрэнэммин дьэбдин дипломан иин дьэбдин онно манна кыттан эрэбин. Аха. Мин отон жюрилар көрөн бараннар аккуратнай тигиилээх эбиккин диэбиттэрэ. А так үлэлии сылдьан норуот маастара Аммосова иистэнэ көрөм ото киниэхэ кыбытык диэни бу аҕуон тоҕуон сыллардаахы үөрэнэн көрбүтүм сөп ону тигэн бараммын эппитэ бэйэн тигии эбиккин ииһин аккуратнай эбит диэбитэ ол гынан баран мин онно хайда эрэ туоҕум хуох этэ наар баайыыга охтубутум били таҥас таҥас наар барыта баайыы этэ дии ол иһин баайыынан платок иһин тугу барытын ото барыта баайыынан занимайся гыммытым онтон онтон дьэ кыыһым Бу Ольга Евгеньевна художественнай училищены бүтэрбитэ уонна билин Бэстээхтээҕи оскуолаҕа үлэлиир. Аһаа, кини валяниянан занимается гынар. Билин бэйэтэ кэпсиэх ээ. Валянинан дьарыктанар дии. Наһаа. Ити хас сыллаахтан дьарыктанар? Мы, мин төрдүс сылбын дьарыктанабын. Онно оҕолорбун бу үһүс сылын үөрэтэ сылдьабын. Аллараа Бэстээхи школаҕа туох фелтинг диэн кружокка үөрэтэбин оҕолорбун. Ээ, ол кружоккар хас оҕо дьарыктанарый быһыта? Отучча оҕолоохпун. Онно маннык ырааһыны сумка оҥоробут. Бу бу панно, бу туох диэн шерстяная живопись диэн бу. Оҕолорбут маннык дьарыктаналлар, ситиһиилээхпит, оһуор-мандарга кыттабыт, муоданан эмиэ муоданан эмиэ дьарыктанабыт. Онно эмиэ лауреат диэн буолабыт. Ото бу наһаа үчүгэй бу көрүлгү курдук киһи биримээннэ маҕаһыынтан атыыласпыт курдук наһаа үчүгэй бу аныгылыы хаатыкка оҥороллор эбит. Мин маны бастаан көрөн бараммын тыы маҕаһыыҥҥа да маннык баар хайа маҕаһыыҥҥа баар буолла дьиэ курдук санаан ыллым ээ. Бу эмиэ бу валя Бу мокрый валяние диэн. Мокрый валяние диэн. Бу мастер-класска сылдьан бу үөрэммиппит маннык. Мастер-класска сылдьан. Ото маны кыратык бэйэн сикиликкин диэбит курдук сэгэтэн арыйан биэрдэххэ бу валяние диэн туох материалтан оҥоһулларый дуу, туох боростуой соҕус техникалааҕый дуу, ону кыратык кэпсиэн да. Ага, бу мокрый валяние диэн с помощью шерсти онно мыло валяйдыыллар. Мыло диэн хозяйственный мыло. Мыло, а, любой мыло диэн. Мыльный раствор. Онтон бу сухой валяние, бу маны бэйэм хайаабытым бу дьарыктанабын манныгынан, үксүн манныгынан дьарыктанабыт оҕолору кытта. Шерсть Бэйэм уруһуй уруһуйу сөбүлүүбүн. Уонна оҕолорбун эмиэ уруһуйга эмиэ хайыыбын. Бу сухой валяние с помощью маннык иголканан хайыыбыт. Иголканан Иннэнэ. иннэнэн анньабыт. Специальный специальный Иннэнэн киирэн. Тоже шерстяной материал. Ага, бу обычный флис. Флис. Сухой валяние. Оччо бастаан уруһуйдаан бараҥҥын, дьэ ол уруһуйгар ол Ол уруһуйга хайыыбыт. Түһэрэҕит түһэрэр иннэнэн диэтин да. Оҕолор төһө түргэнник ылынар эбиттэрий? Хас саастаах оҕолор? Миэхэ бастакы класстан сылдьаллар. Ой, бастакы дьиэ. Бастакы класстар алтын ойуур оҕороллор. Бастакы класс оҕолоро манныктарынан эмиэ дьарыктаналлар. Делаем разные игрушки. Онтон вот старшие классы уже маннык гыналлар. Уже сумочка Уже маннык сумка оҕороллор, уже сумкалары. Уонна бу маннык оҕолору. Начальный класстартан дьарыктыыбын оҕолору. 11 класска дылы. Онно мода, мода көрдөрөбүт. Рааһынай, онно эмиэ үчүгэй миэстэлэри занимайдыбыт. Эмиэ Бэстээх оскуолата дии. Аллараа Бэстээх икки оскуола. Сөп. Кэпсээҥҥит иһин махтанабын. Эһиги көрбүккүт курдук бу Игнатьевтар удьуор уус диэн ийэтиттэн кыыһыгар бэриллэн, онтон билигин дьэ сиэттэригэр бэриллэн биһи эмиэ диэн итэҕэйэбит, эрэнэбит. Син биир бэйэлэрин оҕолоро, сиэттэрэ эмиэ удьуор утумун быспакка, өссө даҕаны айа-тута сылдьыахтара турдаҕа. Махтанар. Биһиги бу 2004 сыллаахтан ыла таһаҕалаан кылынан дьарыктаммыппыт. Оннуттан аан бастаан Алгыс кырдьаҕастар кулууптарын иһинэн тэриллибитэ бу кружок. Онно бастаан оттон мин бэйэм да үчүгэй тутуу сатаабат этим. Онон оттон дьонум даҕаны кыайан үчүгэйдик оҥорбот этибит. Онон баланы бастаан биһи бу боростуой оҥоһуктары оҥостуур этибит. Маннык төгүрүктэри, олбохтору оҥортообуппут. Онтон дьэ сыл аайы арыый үөрэнэммит, илиибит-атахпыт баран, үлэбит арыый тупсан киирэн барбыта. Онно бу 2016 сыллаахха валянньанан оҥорбуппут. Валяння диэн оттон бу кыра туохтарын били материалбыт биһиэхэ олох тиийбэт, ол иһин буоллаҕына кыра отходун ыламмыт хаһаайыстыбаны мыыланан хайааммыт бу сыһыараммыт маннык улахан основа оҥорон бараммыт онно бу ый туохтарын оҥортоохпут бэлиэлэрин оҥортоохпут онтон онтон ылата эмиэ иһин онтон мантан көрдөһөн көрө-көрө булар буолан барбыппыт ол булар бараммыт бу маннык ковриктары оҥортообуппут бу барыта уже күрүчүөгүнэн оҥороннор күрүчүөгүнэн оҥорбуттарын бары холбооммут үлэлэрбитин аҕалан холбоон бу маннык бу культура 60 сылыгар эстафетаҕа оҥорбуппут онтон ити буоллаҕына ол иннигэр биирдии сыл иннигэр бу барыта оҥоһуллан испиттэрэ уонна бу кыралары эмиэ айылҕа харыстабылыгар сыһыаннаахтар уонна спорка сыһыаннаахтар кыра паннолары эмиэ оҥортообуппут Онтон быйыл буоллаҕына бу туох арааһынай утахтартан туох сапка тоҥор үөрэннибит. Ол онно холобурун үс утахтан, түөрт утахтан, биэс утахтан уонна аҕыс утахтан ол онтуларбытын барытын тугу оҥорбуппут үөрэппиппитин туһанаммыт бу Ленские столбы диэн хартыынаны оҥордубут. Оттон 2016 сыллаахха хайаан даҕаны ат сэбэ бу кылтан оҥоһуллар буолуохтаах диэммит барытын туох баар атка туттуллар тэрилин батын оҥорбуппут. Онно ити үүнүттэн, кымньыытыттан, атах атаха атах тымгыатыттан бу үүнүгэр бас быатыгар тиийэ бартын. Уонна аппытын ат оҥотторбуппут оскуолаларга наһаа үчүгэй ат оҥорон бэлэхтээбиттэрэ. Ол онтукабытыгар бу тугун чаппарааҕын, кычымнарын оҥорбуппут. Эмиэ барыта сиэлтэн уонна кылтан оҥорбуппут. Уонна бадаанньаттан бу тугун анныгар угуллар, ыҥыыр анныгар угулларын оҥорбуппут. Уонна ыҥыырын, ыҥыырын хабан бу кырса түүтүнэн киэргэтэммит туох оҥорбуппут, ыҥыыр сабарын оҥорбуппут. Итинтик оттон былырыын бу үлэлээммит эстафетаны кыттыбыппыт. Кружокпутугар бастаан биэс эрэ киһи буолан дьарыктанар этибит, оттон сылын аайы элбээн-элбээн отучча киһи барыта отучча киһи үөрэннэ. Ол үөрэммититтэн оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ уонтан тахха киһи чүөчэлэр кэлэннэр эмиэ бэйэлэрэ баҕаран туран дьарыктаннылар. Уонуттан хайаан да ол бу дьону үөрэтэр киһи бэйэтэ сатыыр буолуохтаах диэн мин ханна да үөрэммэтэҕим. Биирдэ ол сааһырга киирэммин мастер-класс көрбүтүм, ол көрөн бараммын ол бэйэм тугу толкуйдаабыппынан бу маннык элээппэлэри оҥортолуубун ылаайы уонна тунтугабын бэйэм оҕолорбор, аймахтарбар бэлэхтээн иһэбин уонна бу тюбетейка оҥоробун. Бу маннык бастыҥа сахалыы нобуору оҥорбутум. Бастыҥалаах, илин кэбиһэрдээх уонна суумкалаах. Уонна оттон эр киһи киэнэ тюбетейкэлээх, бу курдаах гына оҥорбутум. Уонна ону таһынан туох бэйэм өттүн таах көннөрү иистэнэрбин эмиэ сүрдээҕин сөбүлүүбүн. Онно бу кыбытыктан иллэрээ сыл дьиктилээбит сыттыгым хааллара бааллар. Инньэ үөрэммэккэннээнэ били истибиппинэн, көрбүппүнэн диэбит курдук хайааммын оҕолорбор курдук оҥорторун оҥорторбун. Уонна иллэрээ сылтан саҕалаан бу арый туох диэни оҥоробут. Сөрүө диэни Бу былаана сүрдээх үлэлээх. Сөрүө диэн былаана бастаан хабын хатаҕын, ол хатан бараҥҥын маннык ыыталаабыт саптаргар быыһынан киллэрэҥҥин бу маннык хөрүө оҥортон таһаараҕын. Бу маннык хөрүөлэри былыр былаана маннык наара ороннорго тэллэх курдук илдьэ сылдьаллар эбит. Уонна бу олоппосторго маннык олбохтору эмиэ оҥортуохха сөп эбит. Бу былаана массажер атах киэнэ. Маны оттон билигин киһи киһиэхэ сүрдээх туһалаах дииллэр, ол иһин буоллаҕына бу маннык массажердары оҥорон оннуттан бу Мичээр оҕону сайыннарар кииҥҥэ эмиэ бары группалары барыта бэлэхтээбит бэлэхтээбитин бэйэм оҥоһуктарбын. Уонна оттон бу маннык араас паннолары эмиэ бу дааталарга сөп түбэһиннэрэн оҥортуубун. Бу холобур культура 60 сылыгар оҥоһуллубут сылдьар. Онуттан оҥорбуппун батын кыайа мунньан испэппин. Тубатахпына билсиэним, оҕолорум, аймахтарым элбэхтэр, олорго ол бэйэм оҥорбуппун бэлэхтээн иһэбин. Оттон бу бүгүҥҥү дьарыктаныыбытыгар биһиги дэйбиир оҥорор күбүөннү олоробут. Ону гынан бу кутурукпутун ыламмыт биһиги сууйдубут. Биирдэ эрэ уһуйабыт, ол кэнниттэн оҥорон баран биирдэ уһуйуохха сөп. Тоҕо диэтэххинэ кини үчүгэй наһаа ыраас гына уһуйан кэбистэххинэ бу дэйбиир оҥорорго кыайан бааллыбат. Онтон ити өрүүнэн иһин оҥорорго буоллаҕына кыайан үчүгэйдик хатыллыбат буолар. Ол иһин биирдэ уһуйан баран оҥорор үчүгэй эбит. Маны булан оттон бу көннөрөн бурдук тараатыбыт. Ол тараан бараммыт бысталаан ыллыбыт бу барыбытыгар эһиги иннигитигэр бу быһыллыбыт туох кутурук туохтара сыталлар түүллэрэ. Маны ыламмыт бүгүн биһиги бүгүҥҥү дьарыктаныыга бу туох оҥоруохтаахпыт. Дьайбиир оҥоруохтаахпыт. Ону ол дьайбиир оҥорорбутугар маннык уһун быа бэлэмниибит. Ол быабыт буоллаҕына бу элбэх буолан соҕотох киһи буоллаҕына бэйэтэ олорон эрэ соҕотоҕун оҥорор, онтон элбэх киһиэхэ буоллаҕына инньэ уһун соҕус түүтүттэн саҕалаан ол иһин итикки өттүгэр туохтаах инньэлээтибит, ону уһун түүтүн биир өттүгэр түбэһиннэрэ сатыыбыт, аллара өттүгэр буолар гына. Оччоҕуна кини аллара өттү төһө уһунуй да оччо уһун буолар, онтон дьэ кытыытыгар эриллэн таххан истэҕин аайы кини кытыыта кылгаан. туох дэйбиир быһыытын ыла киирэн барар. Онуттан бурдук билигин олорон эрэ үлэлиибит, үлэлии олоробут. Үтүө күнүнэн. Мин аатым Необутова Александра Николаевна диэммин. Мин бу сахалыы ииһинэн, кыбытыынан, тигиинэн дьарыктаммытым где-то үс сыл буолла быһыылаах. Ким туох диэҥҥэ мастер-класс куоракка ыыппыттара Козлова Дарья Семеновна. Ол ону көрөммүн киирэн куоракка буоллаҕына мастер-класска сылдьыбытым бастаан. Онтон Козлова Дарья Семеновна дальше куруһуок курдук тэрийэбин диэбитэ. Уонна где-то икки сыл курдук ол куруһуок Дарья Семеновна куруһуогар сылдьаммын дьарыктаммытым. Онтон буола бу быйылгыттан манна Павловскайга эмиэ үлэлээн эрэбит. Вот уонна буоллаҕына былырыыҥҥыттан буоллаҕына эмиэ туохха сылдьыбытым. Туоска туоһунан оҥоруунан эмиэ хаҥа дьарыгыран эрэбин. Былырыын сааскыттан эмиэ наһаа үчүгэй киһи үрдээҕин ылларар эмиэ сахалыы ииһэбит. Уонна быйылгыттан буола бу кыра шкатулкалары эмиэ оҥорон эрэбин. Аха, эмиэ тугунан эко-кожаннан, кожаннан, картонунан эмиэ итикилийдээн оҥорон дьарыгыран эрэбин. Мин Ульяна Васильевна диэммин. Уопсайынан бу сааһыран баран үлэттэн иһин тохтоон бараммын иистэнэргэ үөрэнэ сатыыбын. Бу кыбытыылаах тигиигэ куоракка балтыбыт иистэнэрин көрөммүн, ону түгүннэрэммин бэйэм дьаалабынан иистэнэ былырыыҥҥаттан утумнаахтык дьарыктанан эрэбин. Онтубун чиҥэтэммин, ымпыга-чымпыга үөрэнээрибин быйыл куруһуокка киирэммин дьарыктана сылдьабын. Бу иистэнии диэн уопсайынан үрдээх үчүгэй эбит, сааһырбыт киһиэхэ бириэмэтин атаарарыгар, болҕомтолоох буоларыгар, онон сааһырдыбыт диэн олорбокко киһи барыта кэлэн бурдук куруһуокка дьарыктанан бэйэтин кыаҕын туһанара наада дии саныыбын. Онон ким баҕалаах кэлэн маннык дьарыктанан этэргэ дылы саха өс хоһооно баар Төхпүскэ курсаттан үөрэнэр диэккэ дылы билигин бэйэм төрөппүт оҕолорум сиэттэрим курдук дьону кытта тэҥҥэ сылдьарбыттан үрдээн үөрэбин. Мин Наталья Дмитриевна диэммин. Эмиэ бу кырадаһын кружогар эбэтэр кыбытыылаах тигии сахалыы кыбытыылаах тигии кружогар быйылгаттан сылдьабын. Оттон тикпитим ыраатта иһин бэйэм баҕабынан эмиэ урукку дьылларга тикпитим. Бу быйылгы саҥа тикпит туохтарбын аҕаллым. Барыта быйылгы үлэлэр бу. Бу буоллаҕына вышивканан тигии баар. Сумка, үтүлүк уонна панно тиктим. Уонна оҕуруонан кыра сумочка, үтүлүк уонна ол илин кэбиһэр тиктим уонна панно. Бу буоллаҕына аныгы үйэҕэ эдэр сүктэ баран эрэр кыыс мала-сала диэн комплект курдук оҥордум вышивканан уонна оҕуруонан бу быйылгы үлэлэр уонна оттон кыралаан эмиэ дьиэбэр иистэнэбин ол ииспэр буоллаҕына ити оҕуруонан да оҥоробун вышивкалыыбын даҕаны кыбытыктаах даҕаны тигиилэри оҥоробун Уонна эмиэ Ульяна Васильевна эппитин курдук, бу эмиэ үөрэппит оҕолорбун кытта тэҥҥэ сылдьабын. Бары биир санаанан нэдиэлэ аайы манна кэлэн бу балаҕан Арчы диэтэ кэлэммит дьарыктанабыт. Элбэххэ үөрэнним манна сылдьаммын. Уонна оттон кэпсэтэн-ипсэтэн, күлэн-салаан тарҕаһабыт. Сүрдээх астык. Бу пенсияҕа олорор буоламмыт биһиги сэргэхсийэн барабыт. Үтүө күнүнэн мин Федотова Мария Петровна диэммин. Бу туох плотника Мария Михайловна үөрэттэ. Биир оҥоһуннум бу. Онно бу туох быйыл эмиэ бу саҥа үөрэнним. Кылынан тюбетейка оҥордум. Бу туох чапараах тиктим, онно ти сон түгэ хатаатым. Сахалыы. Бэргэһэлээх. Уонна туох барыта бэйэм айаахтыыбын. Ата телевизор, телевизор көрөн маннык барытын тутаһа сатыыбын. Кэннитэ бу маннык буолар. Муусукаламмыта. Онон түүлээх иһин. А так илин кэмнэр уруйдурбун да өһүллүбүн бисероплетениенан картинан оҥоробун. Ковер бөҕөтүн школа тигээччибит. Дьэ оннук кыра-кыралаан бардын сөбүлүүбүн. Мин Татьяна Иннокентьевна Сивцева диэммин. Мин былаана былырын Мария Михайловнаҕа сылдьыбытым кылга. Онно былаана сөрүө оҥоруоппут уонна дэйбиир. Быйгыттан Александра Николаевна киирдим. Бу былыргы биһиги ииспит кыбытык диэнинэн интэриэһиргээн быйгыттан бу манна сылдьабыт. Оҥорбутум бутугу бааллар. Өссө наһаа субууталаах үчүгэй баҕайы эбит сахалыы төрүт ииспит. Мин Евдокия Васильевна диэммин. Бу кыбытык тигии диэҥҥэ быйылгаттан хаҥа сылдьан эрэбин. Уруккаттан сылдьыахпын баҕарам гынан баран бириэмэ суох этэ. Быйыл пенсия тахсаммын олордум. Аны бу бастакы үлэм бу баар. Онтон бу, онтон бу тиктим. Өссө да инникитин тигиэхпит диэн эрэл улахан. Штабытыгар Александра Николаевна махталбыт улахан. Биһитим сүбүт буоллаҕына хэтинньи ыйтан саҕаламмыта. Онно буоллаҕына хэтинньи ортотуттан кыбытыкка аһаа кружок курдук үлэлэппэккин дуо диэн этии киирбитигэр мин сөбүлэһэммин баҕалаах кыргыттары ыҥыран киирэннэр манна үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт. Аха, онтон эстафетаҕа үлэ наада диэбиттэрэ. Ол иһин буоллаҕына бастаан ат симэҕэ туруохтаах этэ. Ону буоллаҕына били сорох кыргыттарбыт олох кыбытыгынан дьарыгыра илик кыргыттар буо дии. Ол иһин буоллаҕына кыайыахпыт суоҕа диэн чэ быйыл паннонан киириэххэ диэн буолбута. Аха уонна эһиил чэ эһиилги дьылга сылга ат симэҕин тигиэхпит диэн быһаарыммыппыт. Аха биһи бөлөхпүтүн буоллаҕына аха иэйии диэн ааттаабыппыт, потому что Ульяна Васильевна этиитэ этэ. Аны бары үөрэ-көтө ылыммыппыт. Тоҕо диэтэр бу иистиэн буола киһи наһаа иэйэн-куйан иэйиитэ киирдэҕинэ эрэ иистэнэр буоллаҕа дии. Ол иһин аха түмсүүбүтүгэр тохсу ахсыы этибит, онтон бу соторутааҕыта эмиэ тохсус киһи киирдэ. Онон эбиллэ турарбыт сүрдээх үчүгэй. Неделя аайы түмсэбит, неделя аайы үлэлиибит. Ол иһин бу паннобут уже бу бүтэн эрэр, эстафета кыттыахтаах паннобут. Бэйэбит наһаа көрөн астынныбыт диэххэ да. Аха, потому что биир бу улахан үлэ буоллаҕа дии. Үлэлээх. Үрдээх үлэлээх. Аха, бу холобура олох тигэ илик киһи уже тиктэҕэ дии бу. Аһаа, онон буоллаҕына көрөммүн наһаа үөрэ сылдьабын. Үөрэ астына дуоһуйа диэбит курдук бастакы үлэбит бүтэн эрэриттэн. Уонна буолла уонна манан бу эстафета кэнтэ тохтоон хаалбаппыт. Биһи дальше эмиэ үлэлиир былааннаахпыт. Аһаа, кыралаан бу пан инньэлик тигэртэн саҕалаан дальше бу кыра пан бу курдук кыра паннолары бу кыргыттар тигэ сылдьаллар. Бу маннык иннэликтэри тиктилэр. Бары биирдии сразу бастаан киирээт, конечно, иһимир сразу бу выставка эмиэ туруктаах. Татьяна Таня Чуйбаатик эми хаһан да бу кыбытык дьон иистэнэ иликки бу эмиэ Чуйбаатик буочарык миһирдээх үчүгэй буолан эрэр. Бу маннык иннэликтэртэн хаҕалаабыппыт. Бастаан сразу киирээт улахан панно киирэн барбат буоллахпыт. Дьэ бу бастаан маннык кыра иннэликтэр, Онтон бу маннык кыра паннолар, дьэ ол кэнниттэн буоллаа бу мантыбытын саҕалаан тикпиппит. Онтон дьэ туох дальше ыһыахха хас биирдииби бары чыппараахтаах буолуохтаахпыт диэтим мин. Ол иһин дьэ онно бу сукуну ылынан, өҥмүтүн талан эмиэ дьэ үлэлээри дальше үлэлээри бэлэмнэнэ сылдьабыт. Кыбытыылаах буолар да Аха, чаппараахтар бар. Ото биһи бөлөхпүт түмсүүбүт именно кыбытыылаах тигии диэн, ол иһин барыта биһиэнэ маннык кыбытыылаах тигии буолар. Ульяна Васильевна, Наталья Дмитриевна буруккуттан эмиэ дьарыгырар иистэнньэҥнэр бөҕө буоллаҕа дии биһиги нэһилиэккэ. Аха, элбэх үлэлэрдээхтэр, выставка кытталлар. Аха, Мария эмиэ. Курдук Бүгүн биһиги Айар Кут Заозернай түөлбэ түмсүүтүн кытта көрсүһэбит. Салайааччы Сидорова Мария Петровна, Нөөрүктээн нэһилиэгин норуотун маастара, тыа хаһаайыстыбатын билимин кандидата. Мария Петровна, баһаалыста кылгастык бу түмсүүн туһунан кэпсииргэр хас сыллаахха төрүттэммитэй, туох сыалтан, туох санааттан маннык түмсүү тэрийэргитигэр санаммыккытый? Кылгастык баһаалыста. Биһи түмсүүбүт буоллаҕына 19 сыллаахха февральга хайаабыта тэриллибитэ. Быйыл как раз үс сылбыт. Чэ ол үс сыл иһигэр балай эмитэ элбэх үлэни хайаатыбыт. Оттон оҥордубут. Оттон бары саха дьахталлара, бары ыал ийэлэрэ, сорохтор эбээлэрэ буолан тураммыт бу хахалыы ииһи уонна бу биһи түмсүбүт оҕуруо уонна оҕуруот диэн ааттаах хэп бу ииспит диэн биир халаабыт аны икки салаабыт буоллаҕына оҕуруотунан сибэкки үүннэриитинэн оҕуруот аһын дэлэтиитинэн эмиэ дьарыгырабыт аха онтон бу бүгүн буоллаҕына чэ ииспит туоҕун халаатын иһиэхэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт аха бу манна бааллар биһи түмсүүбүт активистара Оконешникова Саргылана Владимировна, ол диккиттэн көрдөрөҕүн да, Старостина Наталья Ивановна, Никулина Ольга Филипповна, Павлова Саргылана Филипповна, Торговкина Светлана Ивановна. А так түмсүүбүтүгэр хүрбэкки киһибит. Аха. Бастаан, аан бастаан дьэ түмсүүппүт брошь тигиэхэйин диэн. Ону Хардаана Хэбэккини тикпиппит. Аха, барыбытыгар уонна эмблема курдук туохтаабыппыт. Аха, бэйэбитигэр тикпиппит. Аха. Онтон онтон хахалыы илин кэбиһэр тикпиппит бары уопсай бу ким Саргылана Владимировна кэтэн турар эмиэ барыбытыгар итинник баар түмсүүбүт киэнэ курдук. Аха. Чэ ол кэнниттэн аны суумкалары тигиргэ хайааппыт холоммуппут. Аны туохпутугар ол түмсүүбүтүгэр саха үтүлүгүн кыраһыабайын саха үтүлүгүн сылааһын, хайыхайын диэммит туох ыыппыппыт, конкурс ыыппыппыт. Онно буоллаҕына бу бары бастаан өссө бастаан 9 мая Кыайыы күнүгэр бэтэрээннэрбитигэр тигиэхэйин диэммит бэтэрээннэрбитигэр эмиэ сүүрбэттэн тахха устуука сахалыы оһуордаах үтүлүктэри тикпиппит ону ол бэтэрээннэргэ түҥэппиппит наһаа үчүгүйдүк үөрбүттэр аҕай онтон иккис сырыыбытыгар буолааны бу туох үтүлүктэргэ конкурс оҥорбуппут Эстафетаҕа бу үс сылга үһүөннэригэр эстафетаҕа кыттан кэлбиппит. Ону бастакы сылга хахалыы хаттык таҥас диэн комплект туох оҥорбуппут экспозиция. Онно ити бэгэччэктэр, хотуруолар игин оҥоһуллубуттара. Ол баһаалысыны көрдөрөҕүн да. Сөбүчү туһунан билигин Наталья Ивановна бэйэтин ииһин, бэйэтин үлэтин сырдатыаҕа. Ити билигин Мария Петровна этэн аһарбытын курдук, баһаалыста. Так, үтүө күнүнэн. Биэттон айар кут түмсүүгэ сылдьарбытыттан астынан, үөрэн тураммыт, оттон онно Мария Петровна махтанан тураммыт биһигини элбэххэ үөрэттэр. Ис арааһын истэннибит диэххэ дуу. Холобур, хаһан даҕаны тикпэтэҕим бэйэм уонна оттон бу курдук бэгэччэккэ кэтэр бу резиналаах, түүлээх, сылаас буоллун диэн тигиллибит тигиллибитэ бу буоллаҕына хутуруо курдук аныгылыы эмиэ быһыылаах халыҥ. Ону тэҥэ оттон киэргэллэр бу курдук соҥҥо кэтэргэ Бу балар буоллаҕына бэйэтэ аа күлүүс угаар иҥин диэбит курдук бу туохтардаахтар бу сиэптэрдээхтэр барыта оннук дьэ оҥоһуллубут диэбиккэ ыллыһыт ананан специально ананан оҥоһуллубуттар аха Оннук курдук киэргэллэри тигэ сылдьан буоллаҕына интернеттэн диэбит курдук уонна ити Мария Петровна көмөтүнэн маннык эмиэ киэргэл жабо. Аха, жабо оҥостубутум бэйэбэр. Оннуттан бу арааһынай ким хайдах туохтааҕынан диэбиккэ уонна бу наһаа үчүгэйдик аһа кыайыы күнүгэр диэн төөрү бары маннык звезда оҥостубуппут. Аха. Брошь, бу брошь аха. Наталья Ивановна аан бастакы үлэн бэйэн оттон оҥорбут үлэн туох этэй? Аан маҥнайгы үлэм буоллаҕына бу туох мастер-класска сылдьыппыт манна уонна ол мастер-класска сылдьан бараммын бэйэм боростуой да буолларыттан туох сумка тиктибитим. Маннык элбэх бары сумка тиктибиттэрэ кыргыттар. Аха. Ону буоллаҕына бу сахалыы оччолорго маннык оһуор диэни билбэт этиибит буоллаҕа дии. Маннык үчүгэй баҕайы эргитэн ылан таһааран оһуор, ону ити киэргэлэ оҕуруолаан тикпитим. Ой, наһаа үчүгэй, махтал буоллун. Билигин бутика хайыһыккайын. Аха, Ольга Филипповна аха, эмиэ кылгастык бу чүй баайы панно оҥорон тураҕат, бу эстафетаҕа, эстафетаҕа кыттыбыттар бу паннон ол туһунан кылгастык сырдатта, сырдатыан этэ. Үтүө күнүнэн Бу айар кукка сылдьаммыт биһиттэн эдьиийдэрбититтэн диэххэ да наставниктарбытын наһаа элбэххэ үөрэннибит. Онон туох то блин күннээҕи олохпутугар ону олох туһалаах иис да буоллун, оҕуруот да буоллун, араас тугу эрэ билбэтибит, сатаабатыбыт даҕаны группабытыгар даҕаны кэпсэтэбит, эриэн даҕаны сүбэ-ама ылабыт. Ол курдук бу кыларатык бу панно туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу барыта эмиэ айар куппут түмсэн, бары бииргэ оҥорбут паннобут эстафетаҕа. Бу оттон көрөргө курдук аал луук мас уонна буоллаҕына бу биһи оттон Нөөрүктээйи бу лауреат Михаил Егоров диэн били юбилейнай сылыгар анаан оҥоһуллубут туга. Бу Павловскай ото оҕуруот аһа үүнэ үүннэрэринэн көрдөрөммүт бу хас биирдии манны бу хас сибэ хэбирдэхтэрэ да тус-туспа киһи үлэтэ хас туспа киһи вышивкалаабыт үлэтэ буолар. Ону то бу кыбытык тигии диэн көрдөххүнэ туох курдук даҕаны ынырык сыраттаан элбэх үлэттэн тахсар эбит. Бу хас биирдии тугун маннык үллэстэммит, чүө баайдык бу тигэн ото маннык түмсүүгэ сылдьан уопсайынан киһи түмсэр даҕаны уонна оттон сайдар, элбэҕи билэр диэн отон бэйэм саныыбын. Махтал буоллун. Кырдьык даҕаны бу панно сүрдээх элбэх киһи үлэтиттэн бу этэргэ дылы бу хас хайдах дьүһүннээх таҥас, хайдах дьүөрэлэһиирин барытын ымпыгар-чымпыгар дылы ырытаннар бары саба түһэннэр Чуйбаатык эстафета культуры спорта таһаарбыт үлэлэрэ буолар. Сөп. Билин была бу Саргылана Владимировтан ыйытыахпын баҕарабын. Эмиэ бу түмсүүгэ саҕаланыаҕыттан сылдьаҕын да? Бу түмсүүгэ мин буолна Мария Николаевна, Мария Петровна ыҥырыаҕыттан дьэ түмсэммит бары үчүгэй киирэн үллээбиппит. Мин буоллана олох даҕаны оҕуруо диэн туппатах киһи кэлэммин дьэ иһин үлэлэрдээхпин диэн хайыахпын сөп бэйэбин этиэхпин сөп. Уонна буоллаҕына то конечно ити Ольга Филипповна эппитин курдук биһи эдэр дьоҥҥо наставниктар бааллара олус үчүгэй. диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, махтал. Кырдьык даҕаны бу наставниктар баар буоланнар эдэр дьоннор сайдаан үүнэн иһиэхтэрэ. Өссө даҕаны инникитин. Та Саргылана Филипповна баһаалыста бу эмиэ бу түмсүү эмиэ чилиэнэ, элбэх үлэлэрдээх буолуохтаах, ону сырдатыгар, сырдатарыгар. Оттон мин бу түмсүүгэ киирэн бараммын оҕуруот аһынан дьарыктанан киирэн барбытым. Оҕурсу, помидор, хортуоска диэн уонна түөлбэ күрэхтэһиитигэр миэстэлэһэн дьиэ кэргэн күрэҕэр миэстэлэһэн турабын. Уон оттон манна бу пока Дед Морозом эрэ турар Снегурочкой. Аха, бу баатынан оҥоһук эмиэ мастер-класска үөрэммитим уонна үтүлүк игин тон иһин кыралаан аҕалаабытым. Наһаа үчүгэйдик көрүөххэ кэрэхси киһи хара кэрэхсиир, киһи ымсыырар. Сөп Светлана Ивановна эмиэ бу түмсүүгэ эмиэ хара хаҕыныттан сылдьар буолуохтаах, ону эмиэ үлэлэрдээх, ону баһаалыста ырдатарыгар. Биһи түөлбэбит Нөрүктэйи нэһилиэгэр биир улахан түөлбэттэн биирдэстэрэ. Ол курдук биһи түөлбэбитигэр 400-тэн тахха киһи олорор. Араас элбэх туох араҥа нэһилиэк биһиэхэ бар. Ол курдук биһиттэн 19 сылга бу түөлбэ үлэтин өссө үчүгэйдик сөргүтэргэ диэммит, түмсүөххэйин диэммит, этии киллэрэммит, начальникпытын түөлбэбит начальнигын талыахайын диэн Киевытын, Евдокиябытын таламмыт биһиги туох. түмсэммит, киэ дьиэтигэр түмсэммит наһаа үчүгэйдик иистэммиппинэн бу бу баардыы өйдүүбүт. Ол курдук биһи онно бастакы ыһыалбыт диэн түөлбэни түмүү уонна буоллаҕына бэйэ-бэйэни билсии уонна түөлбэ үлэтин саҥалыы тыынныахайын диэн. Оттон биһи сүрүн туох тэрийээччибит Мария Петровна. Мария Петровнаттан бу иискэ олох үрдээх дьоҕурдаах киһи. Аха, кини буоллаҕына идеятынан, кини тугунан ыйыытынан-кэрдиитинэн биһиги бу Харгылана Филипповна түөлбэбитигэр оҕолорго диэн анааммыт ити наһаа үчүгэй уолаттарбытыгар боотурдар көстүүмнэрин тикпиппит ити устууката тоҕус этэ дии. Аха, ити туохтаах материалым буллаҕына Раиса Романовна биэрбитэ замша залеж тугун материалын ол иһин буолана биһиги Раиса Романовнатын эмиэ махтанабыт ол курдук ити билигин конечно бүгүн хуохтар Раиса Романовна элбэх киһибит суох аха үлэлэрин булана бу манна көрүөххүтүн сөп. Оттон туох диэххэ сөбүй? Түөлбэ үлэтэ сүрдээх киэҥ. Онтон биирдэстэринэн холобура бу дьону түмүү буолар. Ол курдук биһиэхэ булаҕына 19 сыллаахха гран нэһилиэк гранын граныгар туох бастааммыт 205 тыһыынчанан наҕараадаламмыт детская площадка туттан турардаахпыт. Аха, онно булан то бу бу айар түмсүү кыттыылаахтары тыыстабары иннэ этэргэ ылла хаба түһэн туох баар аха туох буор үлэтиттэн хаалаан кырааска үлэтигэр аха эр дьоммутун ыччаттарбытын оҕолорбутун түмсэммит бары субботниктаан оҥорбуппут итини эмиэ киэн тутта ааттыыбыт иннэ айар айар кут түмсүү бөлөх членнэрэ тыыстабары этэргэ дылы субботникка сылдьан, тыыстабары этэргэ дылы идея угаан, илиитинэн тутан-хабан барытыгар кыттыһан олоробут. Ол курдук этэн этэр буоллахха онтон бу пандемия ааспытын кэннэ дьэ биһи дьэ өссө үчүгэйдик үлэлиэхпит диэн эрэнэбит, дьоммут түмсүөхтэрэ уонна былааммыт наһаа элбэх. Ол курдук этэргэ дылы ол туох иистэнэрбитин ааһан өссө оҕуруоппут диэн баһаам. Аһаа оҕуруоппутугар дьэ ол туохпутун баҕа баҕа санаа наһаа элбэх буоллаҕа дии. Онтон туолуо диэн эрэнэбит. Туохпутун площадкабытын дьэ сибэккинэн тугунан маһынан отунан эмиэ киэргэтиэхтээх этибит. Уонна туох этэй өссө оҥоһуктарынан киэргэтиэхтээхпит. Оннуттан бу айар түмсүүгэ холобура наар дьахталлар сылдьар буоллахтарына ити площадкабытыгар эр дьон мусталлар онтон төһүү күс буолаллар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына оттон биһиги буоллаҕына иһигэр тон идеябыт онно элбэх аха Онтон төһөтө туолара, конечно, оттон бириэмэ көрдөрөн иһиэ буоллаҕа дии. Айар түмсүүгэ биһиги буоллаҕына Холобура, мин иискэ диэн олох олох сыстаҕа суох киһитим. Ону була дьон сатыырын киһи сатаабатаҕын сатаабат туох дьэнтэй киһи сатаабатаҕын киһи сатыырын киһи сатаабата суох аһаа диэн диэн маннык девиһинэн салайтараммыт холобура була маннык сатаабат киһи холобура наһаа увереннай игин суохпут буоллаа дии Ол иһин буоллаҕына бу дьон ыйан биэрэн Мария Петровна ынырык үчүгэйдик ыйан сатаабатаххын бу манан да бу манан диэн олох барытын ардыгар этэргэ дылы ылла да бэйэтэ оҥорон көрдөрөн хайдах эрэ ити туох этэй киһи баҕата наһаа уһуктар, аһа тугу эрэ хатыаххын баҕараҕын, өссө тугу эрэ ютубка көрө-көрө аһа ой бу маны оҥоруоххайын дии-дии аһа бэйэ-бэйэбитигэр ыытыһаммыт бэйэ-бэйэбитигэр маны хадара көҕүлэһэбит көҕүлээн холобура араас элбэх өссө бу манна аҕыйаҕа көстөр туох этэй Ото уонна да эдэр ийэлэрбит аһа манна баалларыттан мин наһаа астынабын. Аһа бүгүн холобура конечно үлэлэрин игин суохтар. Но булаҕына ити Мария Курчатова, Кия Капитонова, аһа Ольга Никулина, аһа Саргылана Владимировна, Аха инни курдук эдэр эдэр дьоммут дьэ кэлэн иһэн ини кыргыттарын иин үөрэтиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Дальше. Аха, та миэхэ инник. Сөп, барҕа махта буолур. Кырдьык даҕаны бу биһи нэһилиэккэ түөлбэ үлэтэ сүрдээх урут уруккаттан баар. Бу биһи, биһи нэһилиэккэ 9 түөлбэ баар. Онтон бу эһиги көрдүгүт Заозернай түөлбэ хайдах курдук түмсүүлээҕин, кэрэ аҥардара хайдах курдук бу эһиннигитигэр үлэлэрин көрдөрөн, этэргэ дылы бу кэлэн иһэр дьахталлар күннэринэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын барыгытын. Кырдьык даҕаны бу биһиги нэһилиэкпит эдэр кэрэ аҥардара сүрдээх мындыр, сүрдээх уус-уран тарбахтардаах буолаллар. Оттон этиэххэ наада биһи нэһилиэккэ бу эстафета культуры спорта сыл ахсын буолар. Онно туора турбаккалар ити үлэлэрин эстафета культуры ирдэбилигэр эппиэттиир гына туох баар эппит этэр эппит туохтарыгар сөп түбэһиннэрэн үлэ бөҕөтүн оҥороллор. Онтон бу быйылгы эстафета культурага бу эһиги туох былааннааххытый уонна ханнык ирдэбил турарый? Баһаалыста, салайааччы. Оттон улууска эстафета балаһыанньата оҥоһуллан кэлбитэ. Ону нэһилиэккэ манна худсовет диэн баар, художественный совет, онно дьэ бары үчүгэй туох баар түөлбэлэр салайааччылара эгин бары кэлэн түмсэн туохтаабыппыт тыырбыппыт, ким хайа түөлбэ хайыан сөбүй диэн. Онон биһи, биһи, биһи түөлбэҕэ уонна бу айар куттарга чуолаан туох 2 метр да, балтараа метрдаах кыбытыктаах көбүөр оҥоруохтаахпыт. Бу холобур былырыын оҥорбут көбүөрбүтүнааҕар икки төгүл улахан буолар. Онтубутун уже былааннаабыппыт. Саха сирин 100 сыла туоларыгар юбилейыгар анаан диэн дьэ биһиги хахам сирин туойабын, сахам сирин ыллыыбын, хахам сирин сайдыытыгар үлэлэһэбин диэбит туохтаахпыт, эмиэ былааннардаахпыт. Ону маннык тус-туспа туохтарынан ойууларынан оҥоруохпут диэммит хайааппыт. Онтубутун хас биирдии эмиэ кыргыттар тигэллэр хайыбыт. Сукунобут игин кэллэ. Дьэ хоторону дьарыгырыахпыт. Сукунуобут кэллэ диэтим. Уопсан ти материалгытын игин эһи уопсайна материалы бэйэҕит бэйэҕит булунаҕат дуу эбэтэр бары хаччы барсаҥҥыт ылынаҕат дуу хайдах былааннаах итинник үлэ тахсарый? Материалбытын ырааһынай буолар. Хас биирдии отон бу чилиэн бэйэтэ даҕаны отон ыал ийэтэ игин дьахтар буоларын быһыытынан бэйэлэрэ оҕуруолаах, иннээх, мал иһиттээх, иннээх буолаллар. Онно эбии буоллаҕына бэйэбит хаччы да барахсааччыкпыт. Онно эбии бу кулууптарбыт кулууп кулууптар биһиэхэ эмиэ көмөлөһөллөр. Холобур бу туохпут сукунуотун туохпут сорох сукунуоларын кулууптан ылбыппыт, сорохпут буолан бэйэбит киэнэ. Сөп, махтал буоллун. Кырдьык даҕаны бу үлэлэрэ, былааннара билигин даҕаны бара турар. Сөп, оттон биһи бу көрбүкүт курдук кыргыттарбытыр улахан махталбытын тиэрдэбит. Өссө да инникитин элбэх идеялар кэллиннэр. Бу оннооҕор кылга тиийэ, сиэлгэ тиийэ кытары үлэлэһэллэр эбит. Аха, уоннаттан бу чисто бары нэһилиэкпит кэрэ аҥардарын барыгытын кэлэн иһэр дьахталлар күннэринэн эҕэрдэлиибит. Көрсүөххэ диэри болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.